Widak d tidak d aɣ-d-yettwalin, salam kan, azul fell-awen, anṣuf yes-wen, atan ad ken-ǧǧeɣ ad teslem cwiṭ i tezlit-agi ḥlawen n Kamal Rayaḥ, Simi ara d-nejmaɛ. Asmi akken d-yeḥmeq wecrad, d nekkni i t-iqublen. Tura mi tefra ccedda, d arraw n tɣeṭṭen-as i iḥekmen. D arraw n tɣeṭṭen-as i iḥekmen. Tura mi tefra ccedda, d arraw n tɣeṭṭen-as i iḥekmen. A wid iḥekmen, ɛemmdeɣ iman-iw. Yelli-s n Ǧerǧer, azul fell-am. Ur ugadeɣ seg-wen. Hicam Lexder, Lexder Cawic, azul i Karim, amek ad nettraǧu. Katia Bacha, bonsoir Sonia, azul a Katia. Yelli-s n Ǧerǧer, j'espère que tu vas bien, aql-aɣ. Nina Dev, azul fell-awen, azul fell-am. Ad d-iniɣ akk azul-nwen tura, bac kan mi ara bduɣ ad ttmeslayeɣ, ay d-teslem. Tizlit-agi i widak ur tt-nessin ara, d yiwet tezlit taqburt n Kamal Rayaḥ, yexdem-itt di 1989, A wid ɣ-iḥekmen. Faṭima Meslub, azul a Sonia, azul fell-am, ula d kemmini, anṣuf yes-m. Luleɣ-d d amaziɣ. D ayagi tagi nettnaɣ acḥal iseggasen ayagi-nni. Aṭas n widak ur nefhim ara amennuɣ n Izzayriyen, aṭas n wid ur nefhim ara amennuɣ Imaziɣen, aṭas n wid i yesserwaten, i ttɛaraḍen i wakken ad bḍun agdud ɣef sin. Nekkni aql-aɣ ass-agi nemlal-d i wakken ad nemmeslay ɣef annect-a. Ttraǧuɣ kan ad d-nejmeɛ irkelli. Saɛid Mrayḥi, azul fell-ak ula d keččini, anṣuf yes-k. Katia Bacha teqqar i Karim Tabou, quand il va venir, arǧut ad neṭṭef qbel, ad neqqar tilifun-is. Ulac. Dylan Sami, ça fait plaisir de te voir, a weltma Sonia. Tanemmirt a Dylan Sami, anṣuf yes-k ula d keččini. Ad ken-ǧǧeɣ ad teslem cwiṭ i Kamal Rayaḥ, sin akken ad uɣaleɣ. Ṣaliḥa Xadir, azul, azul a Ṣaliḥa. Ɛebdennur Wucat, azul, ça va, swal fell-ak. Mac Isard, amek ihi, l'autonomie neɣ l'indépendance? Nekkini d l'autonomie, si zik nettnaɣ ɣef timanit. Ḥkan-aɣ ɣef zzman, imɣaren yecfan. Ɣef asmi tekfa lgirra, neɣ asmi tefra. Uzzlen idammen. Bɣiɣ ad sɛeddiɣ tizlit-agi, xaṭer ẓriɣ Facebook ur tt-yessin ara, ur tt-igezzem ara. Snin azul d aḥmayan i Kamal Rayaḥ i yellan di Fransa. Vive le RCD, a Saïd Meraki. Vive le FFS. Vive le MAK, vive le RK, vive le RPK, vive GPK. Vive Imaziɣen anda ma llan. Ur cliɛeɣ ara di Karim Tabou, mbeɛd ad awen-d-mmeslayeɣ, rǧu ad tfak tezlit-agi ad uɣaleɣ ɣur-wen. Ṣebret cwiṭ. D arrac-agi i icennu Kamal Rayaḥ i yellan deg iberdan tura. d aɣ-d-icna Kamal Rayaḥ, i d awen-buddeɣ yakk i kenwi d kunemti i yellan dagi yid-neɣ, azul fell-awen yakk akken ma tellam, akken i t-id-nniɣ. Aql-i dagi wakken ad d-fkeɣ tiririt ɣef tuttriwin-nwen, u dɣa di tezlit-agi i d-nesla n Kamal Rayaḥ, mmektaɣ-d yiwen n wawal, awal i d-yeǧǧa Diduc Murad, fell-as yeɛfu Rebbi, i d-yennan: ma nemmut mmektit-aɣ-d, neɣ ur ɣ-ttaǧǧat ara ad nemmet, mačči d kenwi ara ɣ-iɛiwden timenɣiwt i tikkelt nniḍen. Nekni nwala d akken aṭas n wayen yeḍran si 62 almi tura, aṭas lxaluṭa čekčuka, am akken i d-teqqarem dagi, am akken i d-turam. Ihi, ur teɛqil Faḍma argaz-is, awal nnan-t-id imezwura, mačči d nekk ara wen-imlen ayagi. Ihi, aql-aɣ nemlal-d i tikkelt nniḍen, i wakken ad nemmeslay ɣef yakk ayen i la iḍerrun. Ur ẓriɣ ara ma yella d nekk i yewwin deɛwessu, ma d Radio Numidie i tqesden ad rẓen, ttɛassan-tt neɣ d acu. Ur ilaq ara ad d-iniɣ, mi ara d-sɛuɣ inebgi, ad d-yas Radio Numidie, ur ilaq ara ad d-iniɣ atan yella inebgi. Iḍelli uɣeɣ ṛṛay kra n yemdanen, nnan-d a Sonia, sers-it-id di Facebook, i wakken ad ẓren medden, ad ǧǧen ccɣel-nsen, ad qqimen, ad am-d-slen. Nekk qqareɣ-t-id yal tikkelt. Ur ḥwaǧeɣ ara ad yi-d-slen medden, axaṭer wwiɣ-d flan neɣ feltan. Ur ḥwaǧeɣ ara ad yi-tebɛen medden, axaṭer yella X neɣ Y. Win i iḥemmlen Sonia Ayt Ḥmed, iḥemmel-itt si zik, mačči s tura almi d ass-agi. Win i yettabaɛen ahil n Radio Numidie, ad t-yetbeɛ yal ass. Ayen bɣuɣ awiɣ-t-id, ayen bɣuɣ xedmeɣ-t-id, ad ilin d imekḍiyen, ad ilin deg usiher, ad ilin di ttiɛad. Ihi, akkagi teḍra yal tikkelt. Mačči tikkelt tamezwarut, mačči snat. I widak i d-iheddren ɣef Karim Tabu, mačči tikkelt tamezwarut ad d-iɛeddi Karim Tabu di Radio Numidie. Newwi-t-id imi yella d amaray amatu di Tirni Iɣallen Inemlayen. Newwi-t-id ass-n fi yesṭerḍeq tiwwura, yeffeɣ, iruḥ, yenna-yasen ur ttuɣaleɣ ara ad ttekkiɣ deg le FFS, iruḥ yesbedd-d akabar l'UDS. Ihi, newwi-d Karim Tabu, nniɣ-d ɣer Radio Numidie acḥal tikkelt, yettekki deg iskasiten, yettak-d ṛṛay-is yal tikkelt imi ara tili temsalt yeɛnan ayen i la iḍerrun di tmurt, mačči ass-agi d amezwaru ara d-yas i wakken ad d-qqaren medden aṭas i d-yuran, aṭas n wayen i d-mmeslayen di Facebook. Uɣaleɣ almi ɣelqeɣ asebter-nni anda i d-rriɣ amagrad ɣef Karim Tabu, yakken ur yettali ara sskeṛ ugar. Ihi, nniɣ-d, nekni d asadrar, d ṛṛadyu. D acu-tt d ṛṛadyu? D acu d asadrar? Asadrar yettelli tiwwura-s i medden yakk, akken bɣun ilin, anda bɣun ilin, ayen bɣun inin-t-id. Qqareɣ-t-id yal tikkelt, nekk mačči d aparti politique, mačči d akabar. Ur d-ttawiɣ ara ḥaca le MAK, neɣ ad d-awiɣ kan le FFS, neɣ ad d-awiɣ le RCD weḥd-s. Akka, ttawiɣ-ten-id yakk. Kra n wanda yella yiwen yettmeslayen taqbaylit, ad iɛeddi deg Radio Numidie. Radio Numidie s teqbaylit i tettmeslay. D ṛṛadyu n teqbaylit. Llan Leqbayel ulac-iten di l'URK, llan Leqbayel ur ddin ara d l'RPK, llan Leqbayel ulac-iten di le MAK, llan wid ur nettmeslay ara, ur nettemsefham ara la akked Ferḥat, wala Saɛid Seɛdi, wala Ḥusin Ayt Ḥmed. Ayagi ur yebɣi ara ad d-yini belli mačči d Leqbayel. Nekk ttmeslayeɣ taqbaylit. Ṛṛadyu n teqbaylit di Marikan. Marikan, isem-is i d awal-is. D ayagi kan i teḥwaǧem ad teẓrem. Ayen nniḍen, aql-aɣ dagi i wakken ad nexdem tulɣut, mačči i wakken ad nexdem tasertit. Akka, tura, Allah ibarek, l'internet attan tuɣ akk timura. Medden akk ssnen ad xedmen tilivizyu, medden akk ssnen ad xedmen ṛṛadyu. Le FFS yezmer ad yexdem ṛṛadyu d tilivizyu-ines. Le RCD kif kif, le MAK atan yezwar-iten, yessufeɣ-it-id yakan, ur yurǧi yiwen. Akka, mačči d Radio Numidie ara yaɣ le MAK neɣ le FFS neɣ le RCD. Aql-i dagi i wakken ad kemmleɣ abrid i d-nejreɣ di tmurt. Ayen ur ssawḍeɣ ara ad t-xedmeɣ di Lezzayer, wwiɣ-t-id ar dagi i wakken ad kemmleɣ leqdic-iw. Nesɛa tiɣri ad tt-nessiweḍ, nesɛa izen ad t-nessiweḍ, nesɛa idles ad t-nexdem, nesɛa tutlayt ad tt-nessefti. Acku tutlayt-agi-nni-nneɣ, ma yella ur tt-nesseqdec ara, atan ad aɣ-terwel. Nekk arraw-iw mi meẓẓiyit ttmeslayen taqbaylit, qqareɣ-t-id, ttɛawadeɣ-t-id. Di 1900 uɛecrar, xedmen-as akkagi. Ur ḥwaǧen ad slen, ur ḥwaǧen ad smeslayen, dayen. Ayɣer? Sɛan, ma akken qqaren, ayen i ten-yessawḍen ar wayen. Ils ont leur raison. U fkiɣ-asen lḥeqq. Ǧǧiɣ-ten, ur cliɛeɣ ara deg-sen. Aseggas-agi, weḥd-sen i d-uɣalen s abrid. Weḥd-sen i d-ttasen ar ɣur-i, ad d-steqsayen, ad ttmeslayen, ad ttnadin. Camille tesṭali l'application n teqbaylit di tilifun-is. Zinu atan ussan-agi yuɣal yettxalaḍ cwiṭ les Algériens, atan yuɣal-d cwiṭ s abrid. Nekk ad awen-iniɣ, arraw-iw ur ttuɣalet ara ad ten-id-teskecmem, arraw-iw ur ttuɣalet ara ad ten-id-tadrem. Ayen sɛeddan warraw-iw ulac wi t-id-sɛeddan di ddunit. Ok? Ayen i sɛeddan warraw-iw ulac, ur d-nhedder ara kan, nekk heddreɣ-d kan f iman-iw, ur d-heddreɣ ara f ayen yellan deffir uridu, deffir lemri. Donc, arraw-iw xḍan-ken. Asmi ara thedrem kenwi warraw-nwen s teqbaylit, ad awen-d-rren, ad sen-sleɣ s imeẓẓaɣen-iw, ass-nni ad nemmeslay. Tasaɛet-agi, xas ur ttmeslayen ara taqbaylit, ttarun-tt. Kenwi ass-n fi tesseḥfaḍem i warraw-nwen alif bata, nekk sseḥfaḍeɣ-asen agemmay n tmaziɣt. Ttarun tifinaɣ warraw-iw. Maca, ur sen-ttaṭṭafeɣ ara nekkini lmus ɣer temgerḍt-nsen, ad sen-iniɣ aql-iken di Marikan, ilaq ad temmeslayem s teqbaylit. Ukud ara mmeslayen taqbaylit, d les Indiens? Neɣ ad twalim imeddukal-nsen akk c'est des Kabyles, Leqbayel akk akken ma llan? Non. Tura, nekk, ad wen-iniɣ, aql-aɣ deg yiwet n tallit, deg yiwen weḥric n tugdut. Ma yella nettamen s tugdut, ilaq ad tt-nesseqdec. Ad nezwir deg-s deg yexxamen-nneɣ. Ma nekkini FFS, argaz-iw FLN neɣ RND neɣ d acu-t, ad isahel Ṛebbi fell-as. Tayri i ɣ-yesduklen, d leḥmala. Nekkini ass-n fi zewǧeɣ d urgaz-iw, ass fi t-ḥemmleɣ, ḥemmleɣ-t axaṭer d Nurdin Leɛǧaǧ. T-ḥemmleɣ ara axaṭer yedda d Uyeḥya neɣ yedda d wayeḍnin. Akka? Ma ttmeslayeɣ d urgaz-iw s taɛrabt, ẓriɣ acuɣer i nettmeslay s taɛrabt. Ma nettmeslay s teglizit, ẓriɣ acuɣer i s-ttmeslayeɣ s teglizit. Tura mkul yiwen ad yessekcem iman-is deg wayen i t-yeɛnan. Ayen nniḍen, kul yiwen yerr tawwurt i uxxam-is. Nekk d nekkini, akka, ur ttbeddileɣ ara. Tin akken i tessnem zik, ttmeslayeɣ-d i widak i yessnen. Wid ur nessin ara, ur ten-ttlummuɣ ara. Déjà, atan kecmen-d ar dagi kan, iwakken ad d-inin tu es belle neɣ qui es-tu. Hatah, widak ur ten-ttlummuɣ ara. Maca widak i yessnen, ad sen-iniɣ tin n yiḍelli, i tin n wass-a, tin n uzekka, n Qabel akked Wabel. Ṛebbi yeẓra. Ma d wiyaḍ ur cliɛeɣ ara. Tura ad d-nuɣal ar teqsiṭ n Karim Tabbou. Ayagi greɣ-t-id kan gar tacciwin, xaṭer aṭas i yi-d-iketben, kemmini, kemmini, arraw-im, arraw-iw, ǧǧet arraw-iw tranquille, mazal ur sen-tessawḍem ara i warraw-iw, mazal ken s-iqqar Nurdin ad t-yerḥem Ṛebbi imawlan-is, i wakken ad sen-temmeslayem, ilaq ad teɣrem, ad tkecmem ar tesdawit. Akka, hedṛet-iyi-d fell-i nekkini, ma yella d nekk i yeccḍen, init-iyi-d teccḍeḍ, ma yella d nekk i iɣelṭen, init-iyi-d tɣelṭeḍ, ma d arraw-iw beɛden-ken. C'est la dernière fois ara d-aseɣ ar dagi ad hedṛeɣ ɣef warraw-iw, axaṭer ur cliɛeɣ ara. Kul yiwen isemmi warraw-is akken i s-yehwa, kul yiwen iṛebbi-d arraw-is akken i sen-yeɛǧeb. Ha-t-an ihi. C'est tout. Nekk ara ur sen-sseḥfaḍeɣ ara taɛrabt, d aya kan. Nekkini deg le cadre akkagi inu, ulac taɛrabt deg usegzawal-inu neɣ deg umawal-inu. D ayagi kan i ḥwaǧeɣ. Ma d askami ay d-ini timdukal-iw heddrent taɛrabt ur fehhmeɣ ara, nniɣ-as xaṭer ayen i nhedder nekkni mačči d taɛrabt. Dderǧa mačči d taɛrabt. Taɛrabt n Lezzayer mačči d taɛrabt, qqaren-as taɛrabt n Lezzayer. Mačči d taɛrabt n Lezzayer, tazzayrit. Tutlayt tazzayrit. Ma truḥem ɣer tmura tiɛrabin, ur fehhmen ara. Mi ara nettmeslay tutlayt-nneɣ, ur ttfehhmen ara di tmura taɛrabin. Lukan d iɛraben i nella, lukan d taɛrabt i nettmeslay, tili ad aɣ-fehmen. Nutni ur d aɣ-fehhmen ara, acku Izzayriyen mačči d aɛraben. Ulac taɛrabt di Lezzayer. Taɛrabt wwin-tt-id widak i d-yusan i wakken ad aɣ-slemden Leqran, i widak ad aɣ-yesselmden taẓallit, i wid i yebɣan ad skecmen Izzayriyen di ddin n Lislam. Aṭas n temsal ɣef ay ad nemmeslay ass-agi, meɛna ad nezwir si Karim Tabu. Karim Tabu, aṭas i la d-yeqqaren: "A Sonia, amek akka ur d-yusi ara?" Ur ẓriɣ ara, f 5 n ṣṣbeḥ i d-ssakin iḍelli. Ma tebɣam ad teẓrem, 5, 5 heures 23 minutes n ṣṣbeḥ, nekkini ṭṭseɣ, iṣuni-d tilifun, i wakken ad d-iɛeddi Karim Tabu di Radio Numidya. Nniɣ-d: "Ok, y a pas de problème, anṣuf lɛeslama." Nemsefham ɣef cḥal ssaɛa ara d-nemlil, ɣef cḥal ssaɛa nexdem lbriefing uqbel ad nɛeddi srid s asawaḍ. Imi d-yewweḍ lawan, si 3 almi d 4 inu, yettusemma si 8 nwen almi d 9, nekkni d aɛraḍ, ur neǧǧi tilifun-ines, portable-is, ur neǧǧi Skype, ur neǧǧi Messenger, ulac, tira nettaru. Ad aruɣ, ad yerr wihin tihin, maca bac ad ssiwleɣ nekk ur yettɛedday ara, yeqqar-iyi-d injoignable, netta yettaɛraḍ ad d-isiwel, ulac akk, ur d-iɛedda ara, ur ẓriɣ ara d acu i yeḍran. Umbeɛd yuɣal tilifun-ines yebloki définitivement. Ur ẓriɣ ara d acu i d ssebba. U nekkini ur ssuliɣ ara leḥsabat, xaṭer teḍra-yi mačči tikkelt, mačči snat. Teḍra-yi d Mass Belɛid Abrika tikkelt, tilifun-is ulac, l'internet ulac, kullec ulac. Meskin iṣubb-d, iruḥ almi d cyber, iruḥ ar cybercafé i wakken ad yexdem tadwilt, ad nexdem askasi jmiɛ. Nebda-d tadwilt 10 dqayeq. Mazal ur d-nebda ara ameslay igerrzen. Nenna-d kan: "Azul, ça va, amek tettiliḍ?" Cyber-nni yakk truḥ-as trisiti. Ayɣer? Porte-poisson ya waqila. Wissen anda neẓra. Ihi, tagini teḍra-d. Merzuq Twati mi s-tterḥen di lḥebs, mmeslayeɣ yid-s, nemmeslay, nqeṣṣer, nehder, wihin tihin, mačči d ayen ara wen-d-ḥkuɣ dagini. Nemsefham ad nexdem tadwilt i wass n ssebt. Yenna-d: "A Sonia, ma ulac uɣilif, ad nemsawal, ad nɛiwed asiwel ass n lǧemɛa, i wakken ad nemmeslay, nwali d acu n tuttriwin irkelli ad iyi-d-tefkeḍ." Nniɣ-as: "Ulac uɣilif, ass n lǧemɛa ad nemlil." Kecmeɣ-d ass n lǧemɛa, uriɣ-as ulac. Nudaɣ-d fell-i, twalam, uriɣ-awen-d di Facebook, nniɣ-awen-d Merzuq Twati ma d nekk i yebloki, neɣ kksen-as Facebook-ines, xaṭer yugad uqbel ad d-iɛeddi, yugad, yenna-d: "Iḍelli kan i yi-d-serrḥen, aql-i sursis, ugadeɣ." Nniɣ-as: "Acu ara tagadeḍ?" Nniɣ-as: "Aql-aɣ di tallayt anda tzemreḍ ad d-temmeslayeḍ." Nniɣ-as: "Yerna ad d-teḥkuḍ ɣef wacuɣer i k-ṭṭfen, amek i k-xedmen dinna." Mbeɛd walaɣ-t di la vidéo yettɛeggiḍ, asen-yeqqar: "Ha-t-an wagi i yi-fkan 7 iseggasen." Lukan i yugad, tili ur d-yeqqar ara akken, ur yetteffeɣ ara la marche, ad yeqqim deg uxxam. Ur ẓriɣ ara nekkini d acu ssebba i yeǧǧan Merzuq Twati ibeddel ṛṛay-is, ulac. Ɛerḍeɣ-d Mass Docteur Saɛid Cemmax. Daɣen kif kif, neqqim 30 dqayeq nekk yid-s, netta yessawal-d, nekk ssawaleɣ-d, ur nruḥ ad nemyaf almi ḥusbeɣ. Saɛid Cemmax ur wen-d-nniɣ ara atan ad yili dagini d inebgi, xaṭer ẓriɣ ad d-ḍrun uguren, ḍran-d yakan uqbel. Ɛerḍeɣ-d Mass Saɛid Cemmax, wen-nniɣ-d atan ad d-iɛeddi, maca ass n fi d-yewweḍ lawan i wakken ad d-iɛeddi, ulac, kullec iruḥ, ur ẓriɣ ara acuɣer ilaq ad s-d-rquɣ i Radio Numidya-agi-nni, neɣ ad ruḥeɣ ad waliɣ anwa akkagi i d aɣ-ixedmen ameɛraḍ-agi, yal mi ara d-ilin inebgawen, igezzem l'internet, igezzem tilifun, igezzem kullec. Ihi nniɣ-d ugur-agi daɣen yeḍra-d akked Docteur Saɛid Cemmax, daymi ur wen-d-nniɣ ara belli ad t-id-awiɣ. Almi t-id-wwiɣ yella srid, imir i d as-d-teslam, acku daymen llan uguren-agi, ur ẓriɣ ara, ttilin-d, nniɣ-awen-d yal tikkelt ttruẓun Radio Numidya aselkim, l'ordinateur, mkul tikkelt akkagi i sxedmen les virus, ur ẓriɣ ansi d-ttasen, acku nekkini ur tqebbleɣ ara kullec, widak i d-yettceggiɛen les vidéos d tilifunat d tugniwin, les photos di Facebook, ur ten-tqebbleɣ ara. Ihi, wissen d acu i d d ugur. Aql-aɣ nettraǧu Karim Tabbou, ar ass-agi mazal ur d-iban ara nekkni, en tout cas di Messenger-inu ulac acu d-ufiɣ. Nettraǧu Karim Tabbou ad aɣ-d-yessefhem, ad wen-d-yessefhem i kunwi, nekk ẓriɣ ayɣer ulac-it. Ihi, ssarameɣ uguren-agi ad frun. Neɣ ma ulac ad s-ceggɛeɣ Akli, imi dinna i yella yid-s, d netta ara iruḥen ad t-id-yessekles, ad d-yefk irkelli tiririt n tuttriwin n Radio Numidya, sin akkin ad awen-t-id-nesɛeddi akkagi ur d aɣ-gezzmen l'internet, ur gezzmen tilifun. Ɛerḍeɣ ad ssiwleɣ i uportable-ines, le cell phone, cellulaire. Nekk s Skype i ssawaleɣ yakk i medden. J'ai reçu un message, yewweḍ-iyi-d yiwen yizen, yenna-d belli Skype yebloki numéro-agi. Anwa i yefkan l'autorisation i Skype ad yebloki numéro? Nekk, j'ai rien fait de mon côté, à mon niveau. Ur fhimeɣ ara. Susmeɣ, ruḥeɣ ɣer les trucs-nni, les contacts bloqués, ur d-ufiɣ ara isem-is dinna, ur d-ufiɣ ara uṭṭun-nni dinna. Donc, amek i yexdem Skype i wakken ad yebloki tilifun n Karim Tabbou si la liste les contacts-inu di Radio Numidya, tagini daɣen ur tt-fhimeɣ ara. Ilaq ad awen-d-iniɣ belli yella Karim Tabbou, yella Muḥsin Belɛebbas, yella Xaled Tazaɣart, yella Ǧamal Znati, yella Ɛli Lɛeskri, yella Meṣṭafa Meɛzuzi, yella Buɛziz Ayt Cebib, yella Saɛid Xlil, wigini ha-ten-i d, yella Meṣṭafa Bucaci daɣenni, wigi irkelli ha-ten-i deg umuɣ, di la liste n yinebgawen-iw ara d-iɛeddin di Radio Numidya, maca ur d awen-d-qqareɣ ara melmi ara d-asen. Mi ten-xedmeɣ, ad wen-d-iniɣ ad nemlil srid à telle heure, imir ɛasset-d i wakken ad tebɛem, ad teẓrem d acu i sɛan ad t-id-inin. Ha-t-an, ihi, cukkeɣ fkiɣ-d tiririt ɣef Karim Tabbou. Ad ɣreɣ d acu i d-uran, aṭas i d-uram dagini, ad ẓreɣ d acu-ten, i wakken ad nuɣal ad nkemmel ad nemmeslay ɣef wayen nniḍen, ilmend imi nniɣ-d aṭas n wayen sɛiɣ ad awen-t-id-iniɣ i wass-agi. Alors, anwa i d-yuran nniḍen? Nenna-d azul, Karim Tabbou, Katia Bacha, et Karim Tabbou quand il va revenir. Mazal ur neẓri ara weltma melmi ad d-yuɣal. Am akken i d-nniɣ, xaṭer nesɛa ugur akka di Messenger. Dylan Sami, ça fait plaisir de te voir, a weltma Sonia, tanemmirt, wagi nniɣ-t-id zgelina waqila. Amek ihi, Mac Isard, amek ihi l'autonomie neɣ l'indépendance? Mkul yiwen fi yettnaɣ a gma, nekkini ttnaɣeɣ i wakken ad tuɣal Lezzayer d Marikan. Nniɣ-t-id, mačči tikkelt, mačči snat. Si zik, segmi meẓẓiyeɣ, ttarguɣ ad d-akiɣ yiwwas, ad d-afeɣ takarḍa n tnekkit-iw tura s tmaziɣt. Nekk d tamaziɣt, ttidireɣ di tmurt n Imaziɣen, ilaq-iyi ad aruɣ isem-iw lakked tansa-w s tmaziɣt. D ayagi f ayeg nettnaɣ seg wasmi nella meẓẓiyit. Seg wasmi meẓẓiyeɣ. Daymi ttmeslayeɣ s teqbaylit, daymi xeddmeɣ les lives s teqbaylit, mačči axaṭer ur ssineɣ ara taglizit neɣ tarumit neɣ taɛrabt neɣ ayen nniḍen, ala. Ttmeslayeɣ-d s teqbaylit, acku d tagi i d tutlayt f ayeg ttnaɣeɣ, u d tagi i bɣiɣ medden ad issinen u ad tt-fehmen. Akka? D ayagi kan. Ihi, l'autonomie, d acu i d l'autonomie? L'autonomie d timanit. D acu i d timanit? Mkul yiwen ad yexdem akkagini awanek-is akken i s-yehwa, akken i yebɣa, ama deg wayen yeɛnan tadamsa, ama d idles, ama d ayen nniḍen. Mkul aḥric ad yesteklef s-yes, d netta ara t-ixedmen. Maca, d acu d l'autonomie neɣ d acu d timanit? Taxxamt. Taxxamt deg yiwen uxxam. Tura, atan ad awen-d-sfehmeɣ amek. Ḥesbet Lezzayer d axxam n lejdud. Iwunak neɣ les wilayas-agi, ḥesbet-ten d atmaten. Atmaten mi ara zewǧen, ad sɛun tilawin, ad uɣalent d tinuḍin. Axxam n tnuḍin. Tessnem axxam n tnuḍin neɣ ala? Ticki ad tili yiwet temɣart tesɛa 12 n warraw-is, 12 n teslatin. Ta ur tettemsefham d ta. Ta tettnaɣ d ta. Mi ččant akk akken ma llant, ttemceččawent ass kamel, maca imi ara d-teḥḍer tameddit, ad mlilent akk ɣer terbut i wakken ad ččent imensi jmiɛ. Akka neɣ xaṭi? D wagi mi neqqar d axxam n tnuḍin. Axxam n tnuḍin, ta tettɛassa ta. Ta ccɣel d ta. Ihi, nekk d acu i d-qqareɣ? Qqareɣ-d d akken Lezzayer d axxam, iwunak neɣ les wilayas i yellan deg uxxam-agi-nni, tixxamin, mkul yiwen ad yekcem ar texxamt-is, ad s-d-yerr tawwurt s tsarut. Akka? Nekk d ayagi i fi ttnaɣeɣ si zik. Ama deg le FFS, ama deg Radio Tis Snat, ama di berra, ama deg uɣerbaz mi qqareɣ, mi meẓẓiyeɣ. Hatah. Nekk ula d argaz-iw, ad t-yerḥem Rebbi, mi ara teffɣeɣ s tqendurt n Leqbayel neɣ ad lseɣ lfeṭṭa, yeqqar-iyi-d, txeddmeḍ kan akkagini pour provoquer. Nniɣ-as ala, xeddmeɣ akkagi i wakken ad ẓren medden d acu-yi. Stop et fin. Je ne provoque personne, mais je suis libre. Akken telsa tinna deg nnur-is n Sɛudiya, akken telsa tayeḍ tajellabt-is n Lhend, ara lseɣ nekkini taqendurt-iw. Nekk ḥulfaɣ iman-iw d taqbaylit si zik. Si zik. Uqbel ad d-yas lMAK, uqbel ad d-yas GPK, uqbel ad d-asen yakk. Ttnaɣeɣ ɣef tmaziɣt. Ad truḥem ɣer iɣerbazen anda ɣriɣ. D win i bɣiɣ ad waliɣ, bɣiɣ ad seqsiɣ timeddukal ukud ɣriɣ, ma mazal-it ṭṭwabel-nni, ma mazal ur rriẓent ara, ur ten-xdimen ara. Isem-iw s tfinaɣ i t-ttaruɣ ɣef ṭṭabla n lakul. Nekk friɣ-tt d ṛṛay-iw, friɣ-tt deg uqerruy-iw, ẓriɣ d acu ḥwaǧeɣ, ẓriɣ d acu bɣiɣ. Asmi d-nnan le FFS lparti n Leqbayel, nniɣ-as maɛlic, aparti n yemraḍen, nniɣ-as tant mieux. Yiwen umennuɣ i sɛiɣ, yiwen ubrid ara awiɣ. Win ara yi-d-iceɛlen taftilt ara waliɣ, ad t-tebɛeɣ. Win anda ufiɣ iman-iw, ad ruḥeɣ. Ufiɣ iman-iw deg usenfar n lMAK, l'autonomie, ddiɣ. Ddiɣ d Mass Ferḥat, u xedmeɣ-d yiwen usefru, ur ẓriɣ ara ma twalam-t neɣ ur twalam ara, ma teɣram-t neɣ teslam-as. Nniɣ-d belli d tikti i d-yebda Si Lḥusin, ad t-yerḥem Rebbi, i d-yetbeɛ lMAK, maca mkul yiwen amek yesseftay tikti-s. Akka, kul yiwen ma tili tikti yiwet, sin akkin ad ilin iberdan mgarden, dinna ur neẓri ara anwa ara netbeɛ. Maca nekk tebɛeɣ abrid n Si Lḥusin, ad fell-as yeɛfu Rebbi, walaɣ d acu i yebɣa, amek bac i t-wwin ɣer lḥebs, amek almi i yenfa di tmurt, amek akk almi t-rẓan, ula di 1989 mi d-yekcem, xelqen-as-d l'RCD i wakken ad t-rẓen, i wakken ur yettkemmil ara, xaṭer lukan ad ddun yid-s yerkulli, yettusemma Leqbayel ad dduklen. Imi dduklen Leqbayel, idurar ad rmimzen, akken i d-yenna Meɛtub. Nutni, adabu-yagi-nni, acengu-yagi amhersan, i d aɣ-tt-icudden, i d aɣ-tt-yundin acḥal iseggasen aya. Imi iwala d akkenni yuɣal-d Si Lḥusin, ad fell-as yeɛfu Rebbi, ar tmurt, atan ad ibeddel timsal. Iruḥ, yeɛna yakk inelmaden-is, Saɛid Saɛdi d terbaɛt-is. Yenna-yasen: "Ruḥet-d ar l'RCD, ad nexdem l'RCD." Ur d-ttuɣaleɣ ara ɣer deffir, ur bɣiɣ ara ad nnaɣeɣ ass-agi. Teẓram yakk melmi d-ilul l'RCD, amek i d-ilul l'RCD, ansi d-yeffeɣ le RCD, u acuɣer i d-xelqen le RCD. Xelqen-t i wakken ad bḍun Leqbayel. Umbeɛd uɣalen qqaren parti n yemrabḍen, parti n Leqbayel. FFS n yemrabḍen, l'RCD n Leqbayel. FFS n yemɣaren, l'RCD n yelmeẓyen. Wihin akka, wihin akka, wihin akka, tihin akka. Almi bḍan Leqbayel, nuɣal ad nettnaɣ wway gar-aneɣ. Nekk lliɣ sɛiɣ imdukal, imdukal, amis. Uɣaleɣ ttnaɣeɣ yid-sen, ayɣer? Xaṭer nekkini FFS, nutni ruḥen ar l'RCD. Bac kan ad twalim acu mi yezmer udabu-yagi. Ihi, ilmend n wayagi-nni, uɣalen bḍan. Le MCB yella yeddukel. Umbeɛd, wid n FFS ruḥen ar Commission Nationale, wid n l'RCD ruḥen ar Coordination Nationale. Akka? Illa MCB Commission, MCB Coordination. Ula d l'MCB. MCB i yessekren tafsut imaziɣen 1980. Ula d winna yebḍa. Akka? Sin akin, tettkemmil akkenni. Ferḥat yella deg l'FFS, si l'FFS yuɣal ar l'RCD, si l'RCD yuɣal yejbed iman-is, hop, almi d-yuɣal ar lMAK. Tura, l'autonomie telha. Ayɣer telha? Acku ma fkan-iyi-d 20 duru, ad ṣerfeɣ 20 duru-inu, mi ara kfunt 20 duru, ḍebbreɣ aqerruy-iw. Fkan-iyi-d 20 duru, ad ḍebbreɣ aqerru amek ara t-ṣerfeɣ. Ttruḥuɣ ara ad sṭebṭbeɣ azekka i Skikda, neɣ i Beskra, neɣ i Wehran, ad s-iniɣ rḍel-iyi-d 20 duru, fukt 20 duru-inu. D'accord? Ma yella d l'indépendance, d acu mi neqqar l'indépendance? L'indépendance d timunent. Timunent yettusemma tamurt n la Kabylie. Aṭas, nekkini walaɣ acu d-nnan, nnan-d la Kabylie d Bwira, Sṭif, Ǧiǧel, Bgayet, Bumerdas, Tizi Wezzu. Kas-niniɣ ala. Xaṭer Alger, tamanaɣt n Lezzayer. Lezzayer lɛaṣima taqbaylit. Acuɣer ad ḥuddeɣ tilisa la Kabylie si Bumerdas alamma d winnat? Ma tawim l'indépendance, ad teddu Bumerdas, xaṭer la Kabylie, la carte géographique, la Kabylie tebda-d si Bumerdas alamma d Ǧiǧel. Iǧiǧliyen ur ttwalin ara iman-nsen di la Kabylie, kinin non. Aha, xaṭer Ǧiǧel attan di tama n usammer, ad tḥudd ɣer temnaḍin nniḍen. Bumerdas ad ini ala, nekkini mačči d taqbaylit, ad wen-d-qqareɣ dagi di Ohio, nnuɣeɣ d yiwet n Delles, ad d-qqar nekk d taɛrabt, kunwi ad d-qqar. Tura, ma tennam-d l'indépendance. L'indépendance, aṭas ur nefhim ara d acu-tt. Indépendance yettusemma timunent. Timunent, ur ẓriɣ ara amek ara nekcem ɣer Lezzayer, ma yella s lviza. Aṭas i d-yesteqsan, fkan-d asteqsi-agi neɣ ala. Nniɣ-awen-d tiririt n Mass Ferḥat Mhenni attan di Facebook, attan di YouTube, Radio Numidia. Llan aṭas ur nefhim ara, ma yella nexdem apaspuṛ, bac kan ad nekcem si Lezzayer alamma d winnat, alamma d Tizi Wezzu. Neɣ ad tuɣal am Ḥasi Mesɛud s laissez-passer, ara ttruḥun les Algériens ɣer Ḥasi Mesɛud. Tura, les Algériens neɣ Izzayriyen ad ttruḥun ɣer la Kabylie s laissez-passer, neɣ balak ad kecmen am Tunes, mebla lviza. Ur neẓri ara amek. Taqsiṭ-agi-nni n l'indépendance, indépendance seg wacu? L'Algérie yakan est occupée. Lezzayer yakan mazal ur tesɛi ara l'indépendance-ines. Nekni nenna-d ad nennaɣ i wakken ad d-nerr Lezzayer i Yizzayriyen, tamurt i warraw-is, sin akkin ad teɛqel Faḍma argaz-is. D aya! Awal-agi mačči nekk i t-id-yennan, nnan-t-id imezwura. Nekni nettales-d, nettɛawad-d i wayen i d-nnan imezwura, u nettaɛraḍ ad nelḥu deg ubrid-nsen, i wakken ad nessufeɣ tikti-nsen, u ad tt-nessiweḍ ad yaweḍ yiswi i d-nejren nutni, i wakken ad tkemmel. Aṭas i d-yeqqaren on veut une deuxième république. Anda-tt la première république i wakken ad d-tas la deuxième république? Ur nesɛi ara tigduda, mazal. Mazal. Si 62, aql-aɣ ar tura, mazal ulac acu nexdem. 62 mi d-yekker Ḥusin Ayt Ḥmed yuli s adrar, xedɛen-t yimdukal-is. Wigi s-yeqqaren isendyaq n taḍamun yewwi-ten ɣer la Suisse. Mačči d netta i yewwin idrimen n tuǧǧal ɣer la Suisse. Bumedyen akked Ben Bella i yukren isendyaq n taḍamun, mačči d Ayt Ḥmed. Mačči imi yezdeɣ Ayt Ḥmed di la Suisse, yebɣa ad d-yini d netta i yewwin idrimen. Xaṭer cennun akk idrimen n Lezzayer, tiddi lbankat n Suisse. Atan Ayt Ḥmed yemmut, meɛna idrimen n Lezzayer mazal-it deg les banques la Suisse. Tella lbanka la Suisse, la Panama, llant lbankat nniḍen. Akka? Mačči d Ayt Ḥmed i d awen-yukren idrimen-nwen. Ayt Ḥmed ulac acu d-yessuter, ulac acu yewwi si Lezzayer. Ɛac ma kseb, mat ma xella. Lḥemdullah. Fhem-iyi-d acu i qesdeɣ neɣ d acu i bɣiɣ ad d-iniɣ. Ḥusin Ayt Ḥmed ur yukir yiwen, ur yexdim acemmek, ur iḍurr ara Lezzayer. Ass-n fi yuli s adrar, i wakken ad d-yerr Lezzayer i Yizzayriyen, nenna-yasen imi kunwi tugim akka, tebɣam ad tilim d Aɛraben, nekk a weldi mačči d Aɛrab. Nekk ad ruḥeɣ ad nnaɣeɣ ɣef wakal n lejdud-iw. D ayagi. Xelqen-as-d taɛdawit. Nnan-as, xelqen-as-d lgirra Lmerruk, nnan-d belli ad teẓdem-d Lmerruk i wakken ad aɣ-tawi Ṣṣeḥra, aneẓruf n Lezzayer. Imdukkal-is rewlen, ruḥen ad d-sellken Lezzayer, ǧǧan-t weḥd-s, mjajin-as ṭṭfen-t, xedɛen-t, Ayt Ḥmed xedɛen-t. D ayagi i s-yeḍran. Wamag 62 ara nawi l'indépendance, mačči 2019. Donc, tikti ɣef l'autonomie d l'indépendance d tagini, mačči d lweqt yirkelli i wakken ad nennaɣ. Nekk, asenfi walaɣ belli ulac acu i d-tefka Lezzayer. Ma d-iniɣ tefka-yi-d, ur ttmeslayeɣ ara ɣef yidrimen d iḥemmuten. Ttmeslayeɣ-d ɣef tutlayt-iw. Ttmeslayeɣ-d ɣef izerfan-iw. Izerfan n wemdan. Nekkini ur d-qqareɣ ara les droits de l'homme. Xaṭer llant les droits de la femme daxel. Les droits humains. La femme n'est pas un homme. Tameṭṭut mačči d argaz. Acku ad d-iniɣ izerfan n urgaz. Izerfan n wemdan. Amdan akken ma yella. Ttnaɣeɣ ɣef izerfan. Ttnaɣeɣ ɣef izerfan n tmeṭṭut. Izerfan n tlawit. Aṭas i d-yeqqaren dagini féministe, axaṭer s kamel ttɛemmireɣ tilawin mgal irgazen. Mačči d aɛemmer i ttɛemmireɣ tilawin. Ssakayeɣ-tent-id. Xaṭer ttagadent, seg wakken ttagadent, llant tid yemmuten si tmeḥqranit. Ḥemdullah, teffeɣ-d yelli ɣer ɣur-i, ayen ǧǧiɣ nekkini atan ad tettkemmil nettat, ula d nettat atan mazal 18 iseggasen di leɛmer-is, ad teɛreḍ ad tsali, ad tselli allen n tlawin. Tenna-d seld iḍelli nemlal, ass n larebɛa i nemlal, tenna-k tilawin 38, 48, 68 iseggasen, ay d-ḥekkunt uguren sɛant d yergazen-nsent. Temlay 18 n sna, tenna-yi-d hatan, hatan, hatan d acu s-tenniɣ. Nniɣ-as talfi talmiɣ, teffeɣ-d ar yemma-m, kemmel deg ubrid-agi-nni. Donc, izerfan n tmeṭṭut ttwarkḍen. Mačči ma lsiɣ lǧin neɣ lsiɣ aserwal ad ffɣeɣ ad keyyfeɣ berra, neɣ ad xedmeɣ di lluzin ad ḥesbeɣ iman-iw aql-i sɛiɣ les droits. Non! Mačči d widak i d izerfan. D ayagi i d-neqqar, ilaq ad d-nḥerr Lezzayer, sin akin ad nwali amek ad s-nexdem i la Kabylie. Nekk bɣiɣ wigi i d-iheddren qqaren-d nekkni ur nhedder ara taɛrabt. Eh ben, ur heddret ara même le français alors. Ne parle pas l'arabe, mais ne parle pas le français. Ad heddren ɣef Karim Tabbou, d aqbayli ihedder s taɛrabt. I Ferḥat d aqbayli ihedder tarumit, c'est quoi? Tagi nniɣ-tt-id yumayen-a aussi. Teɣlim-d akk f jeddi. Karim Tabbou yettmeslay s taɛrabt i weɣref, mačči s taɛrabt i yettmeslay, s tzzayrit. Il y a une différence. I Yizzayriyen, Mass Ferḥat d Yennayer, Yennayer d tameɣra n Imaziɣen. Yettmeslay-d s trumit i Leqbayel. Anwa t-ifehmen? Fransa, neɣ l'Australie, neɣ la Suisse, neɣ les Belges. Anwa t-ifehmen? Awi ma yini Yennayer ameggaz s tefransist. Daymen akkagi txeddmem, ad terẓem wa s wa, iwakken ad d-tbanem belli kunwi super kabyle, ulac win i wen-iɛeddan, ulac win i wen-izemren, ulac wi d-yekkan nnig-wen. Ilaq ḥaca ma tessexnunsem wiyaḍ, ḥaca ma yella terẓam-ten, ḥaca ma yella terram-ten d ulac. Non. Tebɣiḍ ad tɛeddiḍ? Ɛeddi s tiktiwin-ik, ɛeddi s leqdic. Karim Tabbou d azzayri, yettmeslay s tzzayrit i Yizzayriyen. Ferḥat Mhenni d aqbayli, yettmeslay s teqbaylit i Yiqbayliyen. Nekk qqareɣ-t-id akka. Deg Facebook ttaruɣ s trumit, axaṭer mačči yakk les amis-inu d Iqbayel. Ma xeddmeɣ tidwilin s l'anglais, xeddmeɣ-tent i les Américains. Ticki d-xeddmeɣ s taɛrabt, xeddmeɣ-ten-id i Waɛraben. Ticki bɣiɣ ad wen-d-meslayeɣ i kunwi, ttaseɣ-d s teqbaylit. Hatah, kul yiwen yeẓra anda i yettsewwiq. Bac akken nekkini ad d-aseɣ d Yennayer, tameɣra n Imaziɣen, ad sen-iniɣ Happy New Year. Tagi ur tekcim ara s aqerru, ẓriɣ aṭas i d-iregmen ass-nni, mais je m'en fous. Nekk ṛṛay-iw nniɣ-t-id iḍelli, t-id-nniɣ ass-a, wa s-d-ɛiwdeɣ azekka, ur ttagadeɣ yiwen. Tagini tamezwarut. Tis snat, Tabu yemmeslay-d ɣef la République islamique. Dufɛeɣ-d fell-as yumayen aya, twalam. Nniɣ-awen-d ala, ur d-yenni ara islamiste, ur d-yenni ara islamique. Nekkini axaṭer sliɣ-as s taɛrabt, yenna-t-id s taɛrabt. Mabadi l-islam, nekkini xedmeɣ, xemmeɣ musulman, xemmeɣ l'islam n baba d jeddi. D win i s-id-kkreɣ, seg wasmi d-luleɣ tturebbaɣ-d. Meɛna, imi ruḥeɣ nudaɣ-d ɣef Bayan novembre 54, la déclaration de novembre 54, ufiɣ-d, ɣriɣ-tt, qqimeɣ-as, ufiɣ-d belli yenna-d ayagi, mačči d netta i t-id-yennan. Ur ẓriɣ ara tura netta ma yella yeɣra Bayan novembre 54, axaṭer nekkini imi ɣriɣ la déclaration-nni, je ne suis pas d'accord. Je suis musulmane par hérédité. Par hérédité, fehmeɣ Meɛṭub. Aṭas i d-iregmen Meɛṭub, nnan-ak acu i d-yenna akken. Yenna-yasen, je ne suis pas musulman, ça ne veut pas dire que je ne suis pas algérien. Meɛṭub sûr yeɣra la déclaration 54, imi d-yenna awal-nni. Ayɣer? Xaṭer deg la déclaration-nni, nnan-d, imi d-nnan les valeurs n l'islam, yettusemma qeblen ayen d-nnan Ǧemɛiyat Lɛulama Lmuslimin. Ben Badis d terbaɛt-is, ayen yerkulli fayeg ttnaḍaḥen, seddan-t-id, skecmen-t-id di la déclaration n 54. Nekk mi ɣriɣ la déclaration-nni, uriɣ-t-id ṣṣbeḥ-agi, nniɣ-awen-d ala, ur qebbleɣ ara ad iliɣ di tegduda ara yelḥun s imenzayen n l'islam. Ay d-tiniḍ ẓẓal, ay d-tiniḍ uẓum, ay d-tiniḍ ḥuǧ, ay d-tiniḍ ayen ay tebɣuḍ ay d-tiniḍ, d ccɣel-iw. Keččini-d a Sonia, atan Rebbi yenna-d aya d uya d uya. Mbeɛd gar-i d Rebbi. Rebbi yessen Mimuna, Mimuna tessen Rebbi. Tura, asf ara mmteɣ, d Rebbi ay iḥasben. Acuɣer ur teẓẓuleḍ ara s-iniɣ? Acuɣer ur tuẓumeḍ ara s-iniɣ? Acuɣer akka s-iniɣ? Ayen i d-yenna ad as-rreɣ. Yaxi nnan-d asf ara nemmet, Rebbi uqbel ad ɣ-iḍegger ar tmes, ad ɣ-d-yesteqsi yakk, uqbel ad ɣ-iḥaseb, ad ɣ-d-yefk tuttriwin. Eh ben, ass-nni Rebbi ma yi-d-yesteqsi acuɣer i xtareɣ abrid-agi, ad as-iniɣ acuɣer i t-xtareɣ. Beṣṣeḥ, bac kan ad d-taseḍ keččini, neɣ kemmini, ay d-tiniḍ, ɣumm aqerru-m, nekkini ad kufreɣ, nekkini lukan ad xedmeɣ lḥaǧa akkagini, ad mmteɣ, ad yeddu leɛmer-iw. Neɣ ay d-tiniḍ xdem lḥiǧab, kečč tameṭṭut-ik ad tleḥḥu ɛeryan dihin, tagi ur tt-qebbleɣ ara. Bac akken ay d-tiniḍ win yukren, ad s-nerẓ neɣ ad s-negzem afus-is, d afus-ik ara yettwagezmen d amezwaru. Win yenɣan ilaq ad yafeg umgerḍ-is, d amgerḍ-ik ara yafgen amezwaru. La République islamique, akkagi d-qqar. La République islamique, d tin i d-yewwi Ɛebbas Lmadani lakked Ɛli Belḥaǧ en 89. Nekkini, ur ǧǧiɣ ara imawlan-iw, tamurt ɛzizen fell-i, wwḍeɣ-d almi d Marikan, i wakken di 2019 ffɣen-d akk Izzayriyen akken ad d-rren tamurt ɣer warraw-is, ad s-rren tamurt i imawlan-is, bac kan ad d-tasem kunwi, ad ɣ-d-tinim République islamique. Donc, il fallait pas arrêter le processus électoral en 91. Il fallait pas tḥebsem Ɛebbas Lmadani d terbaɛt-is 91. Non. Nekk, je ne suis pas d'accord. U d acu i d-tenna la déclaration-agi n 54? Nnan-d, widak ur netbiɛ ara l'islam, ur sen-nettak ara taɣelnawit. La nationalité algérienne ur tt-ttawin ara widak ur nelli ara d inselmen. Ils étaient 1 million imir-nni, semman-asen les Français. Akka? Donc, ma yella yiwen chrétien di Lezzayer, il n'a pas le droit à la nationalité algérienne. Ma yella un juif di Lezzayer, il n'a pas le droit à la nationalité algérienne. Pourquoi? Parce que ce n'est pas un musulman. Tagini, ur tt-qbileɣ ara. U tagi, tura tagi, Ferḥat, il va l'utiliser, wa ad yerbeḥ. Kewwin qui n'est pas musulman, qui n'est pas chrétien, yak, ceux qui sont, plutôt, mačči chrétien, toutes les personnes chrétiennes, juives, athées, bouddhistes, ur ẓriɣ ara nekk d acu ddin nniḍen i d-yeffɣen ussan-agi, ad ddun akk lakk d GPK. Ayɣer? Axaṭer GPK yeqqar-d État kabyle laïque. Nekni nettqellib ɣef la laïcité. D acu i nettnadi nekni? عزل الدين عن الدولة. Lezzayer teqqar الإسلام دين الدولة, nekni ad neqqar ala, الإسلام individuel. Bɣiɣ ad ẓẓalleɣ d ccɣel-iw, bɣiɣ ad sekreɣ d ccɣel-iw. Ça ne regarde personne. Ddewla ilaq ad texdem lecɣal-is i wakken ad tɛiwen aɣref neɣ agdud, ad as-tefk izerfan-is. Ur nxeddem ara nekni ddin di ddewla, lukan ad nxeddem akkenni الإسلام دين الدولة, tili terwi. Ad nuɣal ar Qurayc kan, ad nruḥ ar Sɛudiya, neqqim dinna. Dinna tapplikim les lois akken i tebɣam. Meɛna, nekk acu d-nniɣ, amennuɣ-inu mgal yakk ayagi. Akk ayagi-nni xḍiɣ-as, d ayen i f-id-nniɣ, l'autonomie axir l'indépendance. Meɛna, ma yella il nous pousse à l'indépendance, nekk ad dduɣ. Nekk sɛiɣ yiwen usirem annect-at. Ass amezwaru nniɣ-awen-d ur tteffɣet ara ad telḥum, acku ha-t-an ad tekker, attan terwi. Acuɣer i d-nniɣ ur tteffɣet ara ad telḥum? Xaṭer ẓriɣ acu i iɛeddan di 2001. Di tefsut taberkant, asmi ffɣen arraw n Leqbayel neɣ Iqbayliyen i wakken ad lḥun, ass-nni nɣan-ten. Ssufgen-ten. Ur ǧǧin ara arrac neɣ ilmeẓyen ad d-inin ayen i sen-yehwan neɣ ad d-ssiwḍen tikti-nsen. Imi walaɣ ayen yeḍran di 2001, nniɣ-awen ḥader ad wen-kellxen. Maca imi walaɣ attan tleḥḥu tettkemmil, tleḥḥu tettkemmil, ulac wi d-ineṭqen, nniɣ-as, ça va, abrid-agi-nni atan ad yessufeɣ, atan ad teddun ɣer ubrid n timunent. Sin akin kkren-d werbaɛ n lmak, sxelḍen iman-nsen daxel n werbaɛ-agi-nni, uɣalen wa ad yeqqar teḥya Lezzayer, wagi ad yeqqar Kabylie indépendante. Nniɣ-d ala. Ma tebɣam teḥya Lezzayer, ffɣet. Ma tebɣam Kabylie indépendante, qqimet deg uxxam, teffɣem ass nniḍen. Neɣ ruḥet ad teffɣem anda nniḍen. Twalam medden nnejmaɛen di Tizi Wezzu teḥya Lezzayer. Alit ar Sidi Balwa tɛeggḍem dinna Kabylie indépendante. Ur ilaq ad temlilem deg yiwen umkan, xaṭer ad tesxelḍem, umbeɛd yiwen ur yeẓri sani ara teffeɣ. Nekk d ayagi kan i d-nniɣ, mačči d ayen nniḍen. Maca xas ulamma tbeddel tamurt n Lezzayer, nekk asenfar-iw mazal-it. Tutlayt n tmaziɣt, ad yettwaru isem-iw s tmaziɣt, ma ruḥeɣ ad d-ssufɣeɣ lkaɣeḍ di lbanka neɣ di la mairie neɣ ur ẓriɣ anda, ilaq ad yi-t-id-ketben s teqbaylit, u ilaq ad yi-d-mmeslayen s teqbaylit. Di Alger neɣ di Wehran neɣ di Qsenṭina, ma nniɣ-as azul, ilaq ad yi-d-yini azul. Ur yi-d-yeqqar ruḥ awi-d interprète neɣ asfar tissineḍ taɛrabt tuɣal-d. Tura ma yella umnen s usenfar-agi, aql-aɣ nedda yid-sen, neɣ ma ulac, nekk anda ddiɣ d axxam-iw. Ad ruḥeɣ la Kabylie ula d nekkini, ad qqimeɣ dinna. Meɛna bac akkenni ad reggmeɣ atmaten-iw, ur zmireɣ ara. Ur zmireɣ ara ad ruḥeɣ ad s-iniɣ i gma ḍegger tameṭṭut-ik, neɣ i ɛemmi neɣ xali ḍegger tameṭṭut-ik, neɣ i warraw n leɛmum-iw ḍegger tilawin-nwen. Ala. Nniɣ-awen-d tayri ur tesɛi ara tilisa. Tayri teɣleb kullec. Asenfi nḥemmel, nḥemmel amdan amek-it. Ur t-ḥemmleɣ ara xaṭer d aqbayli neɣ d aɛrab neɣ d amẓabi. Umbeɛd asenfi ad tekker lgirra, ad s-iniɣ tebriḍ axaṭer kečč d aɛrab nekk d taqbaylit. Ilaq ad nili kif kif, kif kif-aɣ. Am Marikan, am la Suisse, am yakk. Tella la Suisse alémanique, tella la Suisse romande, tella la Suisse, isem-is italienne. Ttemsefhamen akk les Suisses. Marikan kif kif. Di la Belgique kif kif. Acuɣer ur nettili ara am nutni? Nekk nniɣ-awen-d, selleɣ-d i rregmat n Ohio d Michigan, ḥaca ticki yella lfutbol. Walaɣ ara nekkini uguren yakk di Marikan, acḥal qrib 20 iseggasen i lliɣ di tmurt-agi. Leɛmer walaɣ ugur nnuɣen sin n Columbus, axaṭer yiwen d aɛrab, wayeḍ d aqbayli. Enfin, Leqbayel d Waɛraben ttnaɣen di Columbus, ttwaliɣ-ten. Ala xaṭer yiwen akka, wayeḍ akka. Neɣ yennuɣ ucebḥan akked uberkan, neɣ yennuɣ uwraɣ akked uzeggaɣ. Kif kif-iten, ttidiren deg yiwet tmurt, wa yewwi i wayeḍ. Ur ttemsefhameɣ ara yid-k, kečč s tiktiwin-ik, nekk s tiktiwin-iw, maca mi ara d-nemlil deg unnar i leqdic, ad neqdec deg wayen yeɛnan annect-en. Tella-d temlilit ddurt iɛeddan ilmend n wayen yeḍran neɣ tixazabiyin n winnat amek i s-qqaren, New Zealand, la Nouvelle-Zélande. Yemlal-d wuwday d umasiḥi, d ineslem, d waɛrab, d uhendi, mlalen-d akk. Di downtown xedmeɣ-awen-d live di Facebook, twalam srid-nni. Ttemsudunen wway gar-asen, ttemḥewwan wway gar-asen, ttrun yakk ɣef wayen yeḍran di la Nouvelle-Zélande. Ur s-nnin ara acuɣer wihin yenɣa wagi, neɣ wagi yenɣa wihin. Msefhamen irkelli, bedden yakk i wakken pour soutenir, i wakken ad d-awin akkagi afus n tallelt, i wakken ad d-sbeggnen lɣiḍ-nsen i widak i yettwanɣan di la Nouvelle-Zélande. Twalam la Nouvelle-Zélande di lǧameɛ yaxi ttwanɣan widak, ruḥen yakk lɣaci, kecmen ar lǧameɛ-nni, walaɣ-ten nekkini rwiɣ taḍsa, walaɣ-ten s short, walaɣ s les capris, walaɣ-ten s les bretelles, walaɣ ulac aḥiǧab, ulac acemmek, kecmen ɣer lǧameɛ i wakken ad walin. Nniɣ-as, d axxam n Rebbi. Acuɣer ur d-kkiren ara ɣur-sen ad s-inin, non, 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 ur tkeččmem ara alamma terram afulard? Azul. Atah. Sidi Ali Miyi. Henna yemmut Qasi. Aql-i uɣaleɣ-d. Twalam? Imi i d-ttmeslayeɣ, qqareɣ-awen-d, acuɣer wiyaḍ ur sen-ttekksen ara les lives-nsen? Ha? Ayɣer ticki di sbiṭar i lliɣ, les lives leḥḥun? Tura wigi yessinyalin live-inu gezmen-t, d acu lfayda tesɛam? C'est quoi votre but? Nniɣ-awen-d lkunt-agi-nni, atan yessersen-t lɣaci, fkan-t, ccɣel sinyalin-t, nnan-as ɛass tameṭṭut-agi mi texdem live kan, il faut couper. Eh ben, voilà. Bɣan ad aɣ-sɛerqen lǧerra am akken i neqqar. Bɣan ad aɣ-sɛerqen laya. Ur ẓriɣ ara atan ula d tilifun-agi-nni yugi ad yeṭṭef iman-is. Am akken i d-qqareɣ, ilaq ad ṭṭfeɣ, xaṭer yebda yesmussus ula d netta. Tura bɣiɣ ad ẓreɣ anwa akkagi-nni i ddiranjiɣ. Regmeɣ-ten-id yakk ass-a, ur ǧǧiɣ yiwen. Msefhamen. Mjajin-iyi akken yeqqar winna. Arǧu ad nruḥ ad nɣer d acu i d-turam seg llina, i wakken ad nkemmel. Wwḍeɣ-d ɣer l'Indépendance, dɣa qqimeɣ dinna. Tura ad nwali d acu i d-turam, i wakken ad kemmleɣ ad awen-d-fkeɣ tiririt n yisteqsiyen-nwen. Hata, 17, 17 i yepartajin la live. Le live-nni-inu, 17 n medden i t-yepartajin, donc d ayagi i d-yewwin ugur, daymi i sinyalin akken ilaq. Tura ad nruḥ ad nɣer am akken i d-nniɣ d acu i d-turam, i wakken ad fkeɣ tiririt akkagi ur yettruḥun ara ayen i d-tennam. Ihi, alors, Mass Isard, ih, tayri, justement, argaz-iw xemmeɣ-as la nationalité kabyle. D acu-t wergaz-agi-nni-inem uqbel, d acu i yella uqbel ad yili kabyle? Sam Wilson, Sonia, gouvernante en Kabylie. Awa, nekkini aql-i nniɣ-awen-d, ur ḥwaǧeɣ acemma. Ḥwaǧeɣ Radio Numidia ad uɣal i wakken ad kemmleɣ leqdic-iw. Nekkini sɛiɣ aṭas ad t-id-iniɣ, maca ulac, ur d-ufiɣ ara anda mmeslayeɣ, ula cwiṭ n Facebook-agi-nni, atan tsinyalin gezment. Lukan ad truḥem ad tqelbem deg les archives, ad d-tafem nekk i d tamezwarut yakk, nekk i d taqbaylit tamezwarut yakk i d-ixedmen live, ama d argaz ama d tameṭṭut, maca akkagi. Mac Isard, nekkni n Lmac, on est contre personne, on est humanitaire. Tanemmirt. Nwa nniḍnin, Katia Bacha. Ferhat a demandé des excuses au peuple algérien. Il a fait une vidéo le lendemain. D'accord. Ad nmeslay ɣef Ferhat-agi-nni. Mass Ferhat Mhenni, d acu-t wugur i yesɛa? Netta yenna-d ilaq ad tesserɣem annay azzayri. Ziṭuṭ yenna-yasen ilaq ad tesserɣem yakk annayen nniḍen. Nekk Ziṭuṭ-agi n'inspire pas confiance. Si zik, si zik, mačči almi d tura. Llan aṭas n medden ur t-nessin almi d-yebda yakk uhetwir-agi. Nekkini ssneɣ-t aṭas iseggasen ayagi-nni. Seg wasmi i d-yesnulfa Racid. Akka. Ihi, aṭas i t-yettabaɛen, nniɣ-awen-d msakit, les jeunes neɣ ilmeẓyen-nneɣ, aḍu d-yessuḍen ad ten-yawi, tabaɛen kan neɣ ttḥirin kan d acu ara tebɛen, ad tebɛen yiwen akkagi i yettwassnen, axaṭer ḍaɛen, ur ẓrin ara sani ara rren. Ihi, tura, ilmend n wayagi, nekk Mass Ferḥat mi d-yenna ilaq ad tḍeggrem annay neɣ ssenǧaq n Lezzayer ɣer ubudu, nniɣ-awen-d ala. Acuɣer? Ayɣer? Annay n Lezzayer, le drapeau algérien, neɣ nennuɣ d Fransa, d win i nexdem. U dɣa le drapeau n Lezzayer d aqdim, xas ulamma d Tterk i t-ixedmen, xas ulamma d Fransa i t-ixedmen, xas ulamma d tameṭṭut n Messali Lḥaǧ, n Ɛli Messali, lakk d tmeṭṭut-is, ur ten-tḥemmlem ara. Drapeau meskin d acu i d awen-ixdem? Ulac d acu i yexdem. Ferḥat yenna-t-id azekka-nni, yenna-yawen-d semmeḥt-iyi ɣelṭeɣ. Yelha ayen yexdem, yessuter-d ssmaḥ, d ayen yelhan. Maca ilaq ad teẓrem belli srid-nni i d-yexdem neɣ i d-iɛeddan di tilivizyu, mačči srid i yella. Zemren ad as-slen, zemren ad as-ɛiwden, uqbel nutni ferḥan imi d-nnan akken, nnan-as, azekka ad sefqen yakk i Ferḥat, ad as-inin, aql-aɣ yid-k, tura nḍegger drapeau la poubelle. Imi iwala belli kayen akken i d-yenna ulac d acu d-yewwi, d lemḍerra i t-iḍur akter, ugar n wayen i t-iɛawen, iruḥ-d yenna-yawen-d semmeḥt-iyi, mačči ayen i bɣiɣ ad d-iniɣ, le drapeau l'Algérie, c'est un patrimoine kabyle. Amek? Nekkini ar tura mazal, teẓram, ur bɣiɣ ara, nekk ur ḥemmleɣ ara ad skecmeɣ iman-iw deg wayen i yexḍan. Ladɣa Mass Ferḥat ttɛuzzuɣ, ttqadareɣ-t aṭas, aṭas. Ur ḥemmleɣ ara ad d-mmeslayeɣ fell-as, u ad d-iniɣ tiktiwin-iw ur ɛeǧbent ara i medden, neɣ ahat netta ad ten-yefhem akken nniḍen. Akka, ticki i xulfeɣ yiwen deg tektiwin qqareɣ-t-id, ticki walaɣ yeɣleḍ yiwen qqareɣ-as, akkagi, mačči ass-a ara d-nnulfunt. Donc, il a demandé des excuses, c'est une bonne chose, bṣaḥ trop tard. Tarṣaṣt teffeɣ-d, lewǧeh yeffeɣ, medden slan-d, netta yenna-d, nutni slan-d. Umbeɛd, les conséquences ad d-asent membeɛd. Ferḥat Belḥaǧ yenna-d, bravo, merci beaucoup, tanemmirt. Naṣer Grim, ad kem-iḥrez Ṛebbi, tanemmirt. Werdiya Werduc, tu as raison, weltma, tanemmirt. Yelli-s n Ǧerǧer, bien dit, tanemmirt. Meẓyan Beldi, azul a Sonia, azul ula d keččini. Macky Sall tenna-d, nekk argaz-iw yeffeɣ-iyi abrid, yuɣal ay leḥḥu silmiya, silmiya. Ad s-rnuɣ cwiya, ad t-ẓẓɛeɣ, ad s-werriɣ xawa xawa amek tella. Acuɣer a weltma? Anda-tt tugdut dagini? Ur tezmireḍ ara ad s-tḥettmeḍ i yiwen ad yečč ayen ur s-yehwi ara. D'accord? Netta asenf i kem-iḥemmel, yusa-d yuɣ-ikem, neɣ kemmini mi t-tḥemmleḍ, teẓriḍ-t d acu-t. Ur yelli ara di lmak. La preuve, tenniḍ terriḍ-t d aqbayli. Imi kem-iḥemmel i kem-yetbeɛ. Tura yebɣa ad iruḥ, yuɣal d azzayri, ur s-tettalaseḍ ara. Xaṭer ma yella tebriḍ-as, am akka i d-tenniḍ, ad s-werriɣ lxawa xawa amek tella, yettusemma ar inebran ara truḥ. I warraw-nni d-ɣur-m, amek ara sen-txedmeḍ? Ad tferqem ɣef lǧal n tsertit? Ad tferqem ɣef lǧal silmiya? Akka? Mačči d ṛṛay wagini. Mkul yiwen tacacit-is ɣef uqerruy-is. Sam Wilson, wa Sony, anɛam a gma. Sam Mexlufi, azul, il a peur waqila de toi, Sonia. Anwa qui a peur? Karim Tabou, ur cukkeɣ ara. Nniɣ-d iɛedda-d u heggaɣ-as-d tuttriwin, heggaɣ-as-d iseqsiyen, wennɛen, ttraǧuɣ kan ad d-yuɣal tikkelt nniḍen, ur nettuɣal ara ad d-nini deg Facebook atan yella wi llan, xaṭer nniɣ-awen Facebook-agi yeččur d iḥeckulen. U nekkini lliɣ wid yettɛassan mkul tikkelt, atah. Tura xedmeɣ, ulac acu d-nniɣ, gezmen-iyi live. Donc, ma d-yas ad awen-d-iniɣ. Sam Wilson, ça sera un rêve si tous ces hommes que tu as cités s'unissent. D wagi, tagi d yiwet tuttra gar tuttriwin i sɛiɣ dɣa i yinebgawen. Nwala aṭas n yimagdayen, yiwet n tikti i sɛan, maca ur dduklen ara i wakken ad seftin tiktiwin-nsen. D ayagi i ɣ-yerran ar deffir, d ayagi i ɣ-yerran d ineggura. Kamel Kabil, vive le MAK, mille fois. Yergem-d Leqbayel n service. Bon, tura ad s-iniɣ, atah, delete comment. Aql-i kkseɣ-ak lkumantir-inek. Mačči d timqessin, mačči d la censure. Meɛna nniɣ-t-id cḥal tikkelt, kra n win ara d-iregmen di lḥiḍ-iw, ad yettwakkes. C'est tout. Ṣaraḥ, in-as, xaṭer ma yella ur yi-tqudreḍ ara, ur tqudreḍ ara wigi la d-yettwalin live, ur ẓriɣ ara amek ara tebnuḍ keččini la Kabylie, neɣ amek. Les extrémistes-agi, d kunwi i ihudden taqbaylit, d kunwi i yerẓan le MAK, ulac wi t-yerẓan nniḍen. Alors, Sarah Inès Idir, azul a Sonia, toi tu as fait des efforts. يعطيكم الصحة. Karim Tabou n'est pas là, الله غالب. C'est rien, ça arrive en tout cas. Moi, je soutiens ses idées. Faut que les gens écoutent Karim Tabou avant de juger. C'est ça qui manque en Algérie, c'est l'écoute. Nhedder irkelli, ulac win ara iheddren yella, win ara yeslen ulac. Timesliwt tella, d asmeḥses i ulac. Acku yella umgarad gar yiwen i isellen d yiwen i yesmeḥsisen. Win i isellen kecmen-t sya, ffɣen-t sya. Win yesmeḥsisen ttɣimin-t da. D wagi i d amgarad yellan. Nekni ur nessin ara, on n'est pas à l'écoute, on entend mais on n'écoute pas. D wagi i d aɣbel, d wagi i d aɣ-yerẓan. S tidet, u heggaɣ-as tuttra-agi i Mass Karim Tabou, i wakken ad aɣ-d-yessefhem. Xaṭer netta, ẓriɣ belli ur yezga ara di lǧemɛa. Ur yezga ara di lǧameɛ, ẓriɣ mačči d win i d axxam-is, u ẓriɣ belli Karim Tabou i ssneɣ nekkini deg useggas-nni n 90, mačči d wagi i d-yemmeslayen akkagi taggara-agi neɣ ddurt-agi. Yelli-s n Ǧerǧer tenna-d: qlilit tlawin am kemm a Sonia, kem-iḥerz Rebbi, seɣzi leɛmer-im, tanemmirt-im. Sam Mexlufi, Sonia, il faut qu'on te nomme gouverneuse de la Kabylie, tu mérites. Tanemmirt. Ḥwaǧeɣ acemmek, ḥwaǧeɣ ay tɛiwnem ad d-tuɣal Radio Numidia. Widak yakk aṭas i d-iketben: anda-tt radio-inem? Anda i teṣbeḥ radio-inem? Comment on peut écouter ta radio? Comment on capte la radio Numidia? Neɣ widak i d-ifkan isteqsiyen. Tu lui dis, tu lui dis, tu lui dis. Asenfi wen-d-nniɣ awit-d idrimen, l'abonnement, ulac ula yiwen. Asfi tt-nemḍar ɣliɣ, ulac ula yiwen. Tura tusam-d akk ay d-inim, ansa d-skecmeɣ Karim Tabou, ma si ṭṭaq neɣ si tewwurt, ad s-iniɣ d acu ara yels, ad s-iniɣ d acu ara yečč. Tagini mazal ur tekcim ara s aqerru-nwen. Asenfi ara txellṣem, ass-nni tesɛam azref ad d-temmeslayem. Ḥaca widak n les abonnés i yettxelliṣen l'abonnement n Radio Numidia i yesɛan lḥeqq ay d-inin d acu ara xedmeɣ neɣ acu ur xeddmeɣ ara. Ayɣer? Xaṭer fkan-d idrimen i wakken ad telḥu radio-agi. D nutni ad tt-isselḥun. Ma d kenwi i d-iketben ass kamel di Facebook, qui es-tu? Ur ḥwaǧeɣ ara ay d-tarum quoi que ce soit, asfi ad teẓrem qui je suis, ass-nni ad awen-sleɣ. Donc, am akka i k-d-nniɣ, a Sam Mexlufi, bɣiɣ ad iliɣ la gouvernante, la gouverneuse, neɣ rien du tout. Bɣiɣ ad iliɣ Sonia Radio Numidia. Rret-iyi-d Sonia n Radio Numidia. Tagi fi ttnadiɣ. C'est tout. Saïd Salim Salim, je veux juste savoir quel est le drapeau de Si Lḥusin. Tessneḍ le drapeau n Si Lḥusin, c'est le drapeau d'Algérie. Si Lḥusin, ad t-yerḥem Rebbi, nniɣ-ak-d, dommage. Aṭas-agi mi d-ttaxreɣ, u nekkini deg wasmi neffɣeɣ si tmurt, ur hdireɣ ara yid-s, yal tikkelt ma ssiwleɣ ay d-inin ulac-it neɣ yehlek. Mkul ma ssiwleɣ s axxam, il n'est jamais là. Donc, asmi ara aliɣ d asawen, ad nemlil, asmi ara t-leḥqeɣ, ass-nni ad s-fkeɣ les questions sans réponse i d-yeqqimen di lbal-iw. Ilmend imi nniɣ-d, nekkini Si Lḥusin ad t-yerḥem Rebbi ttqadareɣ-t, ḥemmleɣ-t, ɛebdeɣ-t zik-nni, ur skiddibeɣ ara. Maca, seg wayen yeḍran zi 2001 di la Kabylie, walaɣ belli iberdan-nneɣ nekk yid-s mačči kif kif. Nekk atah le drapeau-inu, atah. Tettwaliḍ? Nekkini d wagi, wagi f ara mmteɣ. Netta le drapeau algérien, ad t-iɛin Rebbi di ccɣel-is, ma d nekkini d wagi d le drapeau-inu. Sam Wilson, c'est vrai, tanemmirt. Amaziɣ Bill, azul fell-am a Massa, azul f wid yellan s umata. Neqqar amek ara tibnin temɛict mara inɣan iɛeggalen n wexxam, ihi tinuḍin ad tḥixet yid-sen merra. D acu yuɣen tinuḍin? Di tinuḍin ad tɛixat, balak tenniḍ ttɛicent yid-sen, ttɛicent yid-sent merra. Yili dikmis merra, yili litsaɛ, ilaq mkul yiwen ad yexdem axxam-is. S tidet ad ɛicen kif kif. Mass Ayt Ḥmed d argaz, ameɛna ur ixdim ara ayen yelhan i tmurt n Leqbayel. Telliḍ keččini, yettkel fell-ak. Il pouvait pas tout faire, Ayt Ḥmed. D'accord. Donc, d ṣṣeḥ tinuḍin ttɛicint, xeddment akkagi uguren, ttnaɣent irkelli ma ilint weḥd-sent, ticki ttnaɣent ur msefhament ara, ttɛezlent akkagi, xeddment axxam weḥd-sent. Ad twaliɣ atan yebluki tura, yekupin daɣenni. Maɛlic, kupit ad uɣaleɣ, mačči problème, rani farɣa ccɣel lyum. Donc, nniɣ-d, Si Lḥusin ad yeqqar ulac acu yexdem i tmurt n Leqbayel. Tilas fi teṭṭfen truḥeḍ ad tefkeḍ aqerru-k fell-as. Ok? Je ne veux pas m'étaler là-dessus, xaṭer plusieurs fois i d-mmeslayeɣ ɣef wannect-agi. Meɛna d acu ak-iniɣ, a Bill? Ruḥ ɛiwed ad teɣreḍ amezruy s wadda. Ur d-qqar ara winna n Google. Ruḥ ad teɣreḍ amezruy n tmurt-ik. Ruḥ ad tissineḍ anwi d Ayt Ḥmed. Wid i d-yeffɣen akk ar Lezzayer ad ttɛeggiḍen, truḥu gaɛ, tettneḥḥaw gaɛ, d widak i iruḥen meḍlen Ayt Ḥmed asmi yemmut, ok? Ok. Cawqi Buzidi, azul a weltma Sonia, ncallah ad tiliḍ labas. Swal fell-ak a gma, aql-aɣ akken yebɣa Rebbi. Sam Wilson, je plaide Sonia pour gouverneuse de Kabylie. Tanemmirt-ik a gma. Cawqi Buzidi, nekkini ad ḥekmeɣ kan iman-iw, akkagi i d-nniɣ. Oui, les vrais habitants d'Alger, oui, les vrais habitants d'Alger sont des Kabyles. Tanemmirt a Cawqi Buzidi. Alger yakk d Leqbayel. Anwi i iɛemren Alger? Zik-nni, ula d Meskud iɣenna-t-id, Zzeḥf Rrif ǧab ɣaci. Zzeḥf Rrif i d-yewwin wiyaḍ yakk l'intérieur, yewwi-ten-id ar Alger. Wamag, zik-nni Lezzayer d Leqbayel i tt-iɛemren, seg useggasen-nni uqbel ad d-tekcem Fransa. Akka, Saïd Salim, Salim, la Kabylie n'est qu'une région de l'Algérie. Elle est une partie intégrante de ce grand territoire. Oui, ça, tout le monde le sait. Mais ce n'est pas tout le monde qui est d'accord. Llan wid i yebɣan ad ɛezlen iman-nsen, llan wiyaḍ bɣan ad ddun d Lezzayer. Nwala tikliwin i d-yellan di Tizi Uzzu tikkelt-agi-nni, di Bgayet daɣen, llan wid i yebɣan ad ddun d Lezzayer, llan wiyaḍ ala. Tura, bɣiɣ kan ad d-iniɣ, axaṭer aṭas i ixeddmen la récupération, am akken i t-id-neqqar, ladɣa tarbaɛt n lMAK, nwala cḥal tikkelt. Imi ara d-ffɣen ad lḥun weḥd-sen, ulac aṭas lɣaci. Maca, imi ara d-kkren di yennayer neɣ di le 20 avril, di tefsut imaziɣen, ttilin lɣaci u qqaren-d wigi-nneɣ, nekkni i d-isawlen. Aha. Yenna-t-id gma-tneɣ Zuhir seld iḍelli di srid. Mačči kan win ad d-yeffɣen ad yelḥu di yennayer akked di tefsut imaziɣen n lMAK neɣ n GPK. Leqbayel akk se sentent concernés. Asfi d-neffeɣ nelḥa di yennayer di Lezzayer 1990, mazal ulac lMAK akked GPK imir-nni. Neffeɣ-d yakk. Kra n win i iḥulfan iman-is d amaziɣ, kra n win i iḥulfan iman-is yezmer ad yefk kra i tmaziɣt-agi, yettruḥu-d, yettas-d, ileḥḥu s tubet lxaṭer. La récupération diri-tt, u medden faqen tura. Ruḥ ad telḥuḍ ass lḥedd, ruḥ ad telḥuḍ ass, mačči ass lḥedd, ass lḥedd d azekka, aha, ass lḥedd ad ffɣen les Algériens, ruḥ ad telḥuḍ ass letnayen neɣ ass n ttlata. Ad nwali la marche-nwen di Tizi Wezzu, lakked la marche-nwen di Fransa. Dinna ad nẓer. Cḥal tikkal i temlalem di Trocadéro, cḥal tikkal i txedmem les rassemblements, cḥal tikkal i txedmem inejmuyaɛ, lakked tikliwin, vide. Ulac wi llan. Mačči Sonia Ayt Ḥmed i t-id-yennan, d Facebook, d YouTube, les réseaux sociaux. Mačči ad truḥem ad txelḍem iman-nwen ar wiyaḍ, ad truḥem ad teṭṭfem lkaɣi-nni anda ulac les drapeaux, ad tessalim idraputen-nwen, umbeɛd ad s-tinim voilà les Kabyles. Non. Aha, mačči akka i xeddmen medden. Tebɣam ad d-tbinem, ilaq ad truḥem ad teffɣem ussan nniḍen. Ma d la Kabylie, akken i d-tenniḍ a ɛemmi Saɛid, s tidet, d amkan si tmurt n Lezzayer, nekkni nebɣa ad ilin kif kif. Annay, ssenǧaq neɣ le drapeau kabyle, ɣer yidis n le drapeau amaziɣ, ɣer yidis n le drapeau algérien. Ad ilin di tlata yid-sen i wakken ad xemmen tigduda. Nwala aṭas n wid ur neẓri ara. Wehran tesɛa drapeau, Qsenṭina tesɛa drapeau, sɛan akk les drapeaux. Meɛna ur ten-id-ssufuɣen ara, nnan-as wigi d widak i d aɣ-teǧǧa Fransa, ǧǧan-ten, atan sseqdacen kan win n Lezzayer tasaɛet-agi. Ula d annay-nni, nniɣ-d, atan ilaq ad s-neqqim yiwwas akken ilaq lḥal, ad nexdem tadwilt, maca lakked imazrayen, widak i ixeddmen amezruy, d imassanen, nekkini xḍiɣ, nekkini ttmeslayeɣ kan. Sam Wilson, respect, gma, respecte-toi, la démocratie, c'est pas comme ça. Il a répondu à Akli. D acu i d-yenna Akli? Walaɣ ara ur d-ffiɣen ara yakk les messages n Akli ass-agi. Sam, Inès, la Kabylie, c'est le berceau de l'Algérie. Si la Kabylie, ça ne va pas, l'Algérie va couler au profond des océans. Ah, tagi ur cukkeɣ ara. Xaṭer di 2001, ass n fi tekker di tmurt n Leqbayel, ulac win nniḍen iqerḥ-it-id wul-is, neɣ yiwen nniḍen i s-yennan hatan d acu i yellan, hatan d acu i yuɣen watmaten-nneɣ Leqbayel, lḥut ad nekker yid-sen. Sonia Amar, pour moi, Karim Tabou, wallah, je le connais même pas. Mais j'ai remarqué qu'il est très, très intelligent. D mmi-s n Ayt Ḥmed. Yeffeɣ-d seg uɣerbaz n Ayt Ḥmed. Kra n win yeɣran ar Ayt Ḥmed, ad tafeḍ intelligent. Tabɣest lakked tegzi, teffeɣ-d ɣer les militants neɣ imeɣnasen n le FFS, tirni iɣallen inemlayen, acku xaṭer d win i yesɣren Bill Clinton i ten-yesɣren. Yeffeɣ-d le peuple algérien le 22 février, Karim Tabou, il a bien remarqué que chaque vendredi, le peuple algérien toujours continue son combat de vendredi. J'ai remarqué que Karim Tabou, il a profité de l'occasion, il a sorti des gouvernements le 7 mars, profite de l'occasion. Ce que j'ai remarqué, moi, pour Karim Tabou, il va gagner tout le peuple algérien. Zeɛma, les contre-systèmes, c'est ce que j'ai remarqué. Moi, c'est mon point de vue. Moi, personnellement, je ne suis avec aucun parti politique et je suis avec une Algérienne meilleure, inchallah. Tanemmirt-im a Sonia, s tidet, ayagi d-tenniḍ, mačči ḥaca kemm i t-id-yuran, uran-t-id aṭas n lɣaci di Facebook, nnan-d belli Karim Tabou, yagi ulac wi t-yessnen, atan, il a profité de l'occasion bac kan ad d-iban. Ccɣel c'est un opportuniste. Akka? Karim Tabou, nessen-it acḥal n yiseggasen ayagi, mačči almi d ass-a. Aṭas n widak i yellan contre fell-as, ur d-ddin ara yid-s ass-n i yettaxer deg le FFS. Yella yiwen yura-yi-d, waqila d Lḥusin. Ur cfiɣ ara, waqila d Ḥusin point i d-yuran. Yenna-d, tu n'es pas mieux qu'Ayt Ḥmed, i s-yessenyan la démission de la Suisse. Netta, juste yuli di tefranin-nni n 2012. Imi yuli député, iɛedda s yisem n le FFS, imi yewweḍ ɣer l'APN, yettaxer-d si le FFS, iwakken ad yili ccɣel indépendant, mbeɛd iruḥ ad yessufeɣ l'UDS. Bon, bref, ur d-bɣiɣ ara ad d-mmeslayeɣ ɣef wayagi, ad uɣaleɣ ɣer teqdimin, nekk sɛiɣ cwiṭ problème de concentration de mémoire. Nniɣ-d tidwilin-agi llant, mazal-it di les archives n Radio Numidia, ad awen-d-sɛeddiɣ ad teslem i Karim Tabbou acu d-yenna lawan-nni ɣef wayagi. Maca Karim Tabbou yettwassen, yettwassen si zik, ttaɛraḍen-t-id di tilivizyu, ttwalin-t di les journaux, ula uqbel ad d-yekker wegdud-agi-nni i la ileḥḥun berra yettmeslay. Karim Tabbou, Ǧamal Zenati, Xaled Tazaɣart, leɛmer yessusmen. Ma ur ten-tessinem ara kunwi axaṭer meẓẓiyit, ur ẓriɣ ara d acu ad awen-d-iniɣ, meɛna nekk ssneɣ-ten. Xedmeɣ les marches yid-sen, j'ai milité yid-sen, ssneɣ-ten si zik. Deg iseggasen-nni n 90, yettusemma ayen akkagi i d-tenniḍ, aṭas n wid i t-iwalan akkagi, belli comme quoi c'est un opportuniste, il a profité de l'occasion i wakken ad iban di tallit-agi. Nniɣ-awen-t-id yakan seg llina, wa s-d-ɛiwdeɣ tura. Asmi ara d-yas ad t-nesteqsi, ad yefk tiririt ɣef isteqsiyen-agi-nni. Nessaram d akkenni ur neɣliḍ ara nekni, ur teɣliḍem ara daɣenni kunwi. Kul yiwen tamuɣli-ines amek-itt, u nessaram ad teḥlu Lezzayer. Nebɣa yakk ad tili Lezzayer-agi-nni d tazzayrit. Ula d netta akken i d-yecceḍ Ferḥat, yenna-d ilaq ad ruḥen ad ḍeggren le drapeau à la poubelle. I d-yenna Tabbou, ula d nekni ilaq ad nexdem Lezzayer république islamique, les valeurs islamiques, mkul yiwen amek. Maziɣ Bil yenna-d ameɛna yerfed ifassen-is am akken i ten-yerfed Lamir Ɛebdelqader, yax d netta i s-yennan Lezzayer. Ah, d'accord. Newweḍ, lḥeqna lemseqqi, akkagi. Tura ad ak-d-iniɣ, ufaḍḍel Lǧazair ɛarabiya, di leɛmer i d-yenna azul fell-awen, am ass-a, am netta, am Krimo. Eh ben, ilaq a gma ad truḥeḍ ad twaliḍ anda i d-yeqqar azul fell-awen, anda i yettmeslay s tmaziɣt, anda i d-yehder Ḥusin Ayt Ḥmed ɣef tmaziɣt. Nniɣ-awen-d, yax kunwi yellan di Lezzayer, awen-ttmeslayeɣ, et je le redemande ass-agi. Afet-iyi-d la conférence i yexdem Ḥusin Ayt Ḥmed di Lkitani en 1990. Xaṭer les questions que vous êtes en train de poser en 2019, fkiɣ-as-tent nekkini tuttriwin-nni en 1990 i Ḥusin Ayt Ḥmed. Afet-iyi-d la vidéo, ur yi-d-qqaret ara ulac-itt. Ssutreɣ-tt-id i ṣḥab la FFS, win ceggɛeɣ ad iruḥ ur d-yettuɣal ara. Ma tella deg les archives, awit-tt, steqsaɣ Ḥuriya Cixun, xaṭer nettat i yefilmin ass-nni, tenna-yi-d belli tefka-yas kullec i Meṣṭafa Ayt Ḥmed. Win ay d-yafen Meṣṭafa Ayt Ḥmed, a s-yini ay d-yefk la vidéo-yagi, ad twalim les réponses n Ḥusin Ayt Ḥmed ɣef wayen yeɛnan taqbaylit, ɣef wayen yeɛnan tamaziɣt, wa twalim d acu i yettxemmim. Ilaq, bac akken ad tissinem Ḥusin Ayt Ḥmed, ad tuɣalem ar les archives. Tura, ad nuɣal ɣer ɣur-s, ar wanda akkagi i d-yenna, ǧǧet-id afeɣ, anda i d-yenna, je préfère l'Algérie arabe à l'Algérie berbère. Tura, hatah. Aha, wagini faiseur de miracle. Tura ad awen-t-id-afeɣ wagini, xaṭer yenna-d aṭas. Hatan d acu d-yenna Ḥusin Ayt Ḥmed. J'étais président de l'OSS de 1945 à 1989. J'ai pas voulu soulever le problème arabo-berbère parce qu'il y avait l'ennemi français en face. J'ai préféré une Algérie arabe qu'une Algérie française. D'accord ? Mais j'ai la certitude qu'il y avait beaucoup de gens qui préfèrent une Algérie française qu'une Algérie berbère. Yerna yessen-iten medden-agi, yella yid-sen, akka, d imeddukal-is n tegrawla, akken i s-yeqqar winna. D'accord ? Donc, d acu i d-yenna Ayt Ḥmed? Yenna-d, nekk smenyifeɣ Lezzayer taɛrabt ɣer Lezzayer tafransist. Xaṭer, qui dit Algérie française, lweqt-nni, yettusemma, acuɣer ara llin s adrar? Acuɣer ara ruḥen ad ssufɣen Fransa? Puisque Algérie française, ad teqqim Algérie française, ad teqqim Fransa di Lezzayer, c'est bon, bina ṣellin ɛlih. Yenna-d Ayt Ḥmed, widak i d-ikkren mgal, d widak i yettɣennin teḥya Fransa. Ce qui veut dire, kkren-d kan pour semer la zizanie. Iwakken ad rwin, iwakken ad sfesden, iwakken ad sseɣlin. Netta, imir-nni i tekcem Lezzayer ɣer la Ligue arabe. Lezzayer teẓra belli que l'Europe ur tettqebbel ara ad tekcem di l'Union européenne parce que l'Algérie tezga-d di l'Afrique, ur tezga ara di l'Europe iwakken ad tekcem ar din. L'Union africaine ur tezmir ara ad tekcem, xaṭer imir-nni llant akk di les guerres, testeɛmer-iten akk Legliz akked Fransa. Ulac win i ihennan di l'Afrique. Teqqim-d la Ligue arabe, neɣ le monde arabe, qui soutenait la cause algérienne à l'époque, fkan-asen afus i Lezzayer. Ayt Ḥmed yenna-yasen: "Je préfère l'Algérie arabe que l'Algérie française." Ur ttnaɣeɣ ara d Fransa, am nekkini i d-qqareɣ-awen-t-id yal tikkelt, teqqarem-iyi-d acuɣer ur tettruḥuḍ ara ar Fransa. Ur ssufɣeɣ ara nekkini Fransa, yemmut fell-as baba-s d jeddi, iwakken ad tt-tebɛeɣ ass-agi ad ttruɣ fell-as, ad ruḥeɣ deffir-s, ad zedɣeɣ ɣur-s. Amek? Mi tella Fransa di Lezzayer, nessufeɣ-itt. Tura nruḥ ad nezdeɣ ɣur-s deg uxxam-is. Ça ne va pas, non? Am widak i yellan di Fransa, yenna-yasen Le Pen, kunwi la iteffɣen akkagini chaque semaine ad tettɛeggiḍem vive l'Algérie, teḥya Lezzayer. Ruḥet ad tuɣem di tmurt-nwen. Ruḥet ar din. Ayt Ḥmed qui a dit: "Je préfère, أفضل الجزائر عربية", ur d-yenni ara belli qu'il préfère Lezzayer taɛrabt ɣef Lezzayer kabyle. Taqbaylit iban ssuq-is. Widak n 49 d widak n 2019, kif kif-iten ar ɣur-i. Ce n'est pas le moment. Jamais yenna-d azul fell-awen. Bɣiɣ ad yi-d-tiniḍ a monsieur Amaziɣ Bil, cḥal di leɛmer-ik? Iwakken ad ak-d-iniɣ melmi d-yenna Ayt Ḥmed azul fell-awen. Yuqal asmi t-id-yenna kečč mazal ur d-tluleḍ ara ddunit. Ok? Xedmet, cqerweɣ-ken, kul ass qqareɣ-t-id. Ula d ayen i d-yeqqar Ferḥat ass-a, d ayen yexdem Ayt Ḥmed di 62. Tebɣam neɣ tugim. Akk ayen i la tettɛeggiḍem berra en 2019, d ayen i d-yenna Ḥusin Ayt Ḥmed cḥal iseggasen aya. Lukan i d as-teslim, lukan i t-tbiɛem, tili ur nettili ara di liḥala-agi ass-agi. Almi yemmut i s-teqqarem akken i s-yenna Ayt Ḥmed. Ass n fi yella, tennam-as, yuli-as Ricard la Suisse s aqerru. Hein? C'est un hors-la-loi. Yusa-d ad yebḍu tamurt. Yusa, puisque Ayt Ḥmed diri-t. Acuɣer i s-d-txelqem l'RCD ihi? Why? Meɛna akkagi nekni. Xerṣum netta yenna-d Ǧazair ɛarabiya. Kečč d acu txedmeḍ i Lezzayer-ik i wakken ad tt-terreḍ d tamaziɣt? Akli, bien dit à Sonia, ok avec toi à 100%. Tanemmirt. Kif kif, yiwen lakul i ɣ-d-yessufɣen nekki deg si tu n'es pas d'accord yid-i terwi. Sabine, Sabine, vous avez raison, Sonia. Tanemmirt. Kabilo Tizi Ouzou, t'inquiète pas, personne ne peut casser Ferhat. On espère. On espère. Sam Mexlufi, rwin-aɣ a Sonia. Akkagi, yal tikkelt akkagi i xeddmen, ur neẓri ara d acu ara nexdem. Asirem Kabyle, je suis d'accord avec toi, a Sonia. Tanemmirt. Akli, notre seul et unique problème, c'est le système dégage. Le reste vient après. Il y a trop de gens qui veulent avorter cette dynamique populaire unifiée. Vive l'Algérie. Voilà. Dagi i d-nenna. Nekkini cḥal ayagi i ḍeggreɣ kullec. Cḥal ayagi rriɣ kullec ar tama. Yekker-d lmak, uzzleɣ, ferḥeɣ, ttruɣ asmi d-ilul lmak. Nniɣ-as, enfin! Yusa-d wayen ttnadiɣ. Yusa-d win fayeg ad ttekleɣ. Meɛna tura ma deg yella telli-d cwiṭ tewwurt n tafat, acuɣer ad d-libiriɣ kan la Kabylie? Acuɣer ur nettlibiri ara Icawiyen, Imẓabiyen, ur d-qqaret ara nutni kerhen-aɣ, nutni akka, c'est pas vrai. C'est pas vrai. Wigi d-iheddren ɣef la Kabylie, ruḥet à l'intérieur du pays. Xaṭer kunwi mi ara teffɣem ad truḥem en vacances, truḥem ar Fransa, là-bas chez nous. Ruḥet ad truḥem, ad twalim amek i zedɣen, amek i ttidiren Izzayriyen nniḍen. L'Algérie, c'est pas Alger. Ruḥet ad twalim amek i ttidiren les autres Algériens. Medden akk nḥafen. C'est tout le monde qui souffre, ce sont tous les Algériens. Kunwi ma tregmem l'armée, regmet Tufiq d Ṭerṭag d Lgayed d wiyaḍ. Mačči lǧunud msakit, les militaires i yettruḥun ad sɛeddin le service national msakit ur bɣin ara yakk ad ruḥen. Ruḥet ad twalim amek i ttɛicin les militaires di les casernes. Ruḥet ad twalim amek yettɛici ccɛeb azzayri. Ruḥet ar Frenda, ruḥet ar Tbessa, ruḥet ar Msila, ruḥet ar Mdiya. Ruḥet ad twalim amek i ttɛicin wiyaḍ. Y a pas que la Kabylie qui souffre. Nekkini, tout ce qui me rallie à la Kabylie, neɣ me relie à la Kabylie, c'est la langue. La langue. Nekk bɣiɣ ad ɛiceɣ anda ara hedreɣ taqbaylit-iw, anda ruḥeɣ ad tt-hedreɣ. C'est tout. C'est tout. À part taqbaylit, ur ḥwaǧeɣ acemma nniḍen. Nekk d taqbaylit, ad meslayeɣ taqbaylit, ad ɣreɣ taqbaylit, bɣu neɣ qqim. D ayagi kan. Maca le système ilaq ad yeffeɣ. Ilaq ad iruḥ. Akli yenna-d: un seul héros, le peuple. S tidet, d wigi ilmeẓyen, telmeẓyin, irgazen, tilawin i yeffɣen ɣer iberdan, d nutni i yellan, am akken i d-nniɣ, di berra, d nutni ara yessufɣen le système. Ur t-yessufuɣ Karim Tabbou, ur t-yessufuɣ Ziṭuṭ, ur yessufuɣ Nekkaz, wala winnat, Amir DZ, wala Ɛezrayen. D agdud ara yessufɣen. Umbeɛd, Macky Sall, Macky Sall, neɣ tebɣiḍ ad d-tiniḍ Macky Zard, nekkini akkagi fehmeɣ. Mac Izard, yebɣa ad d-yini Macky Zard. Ddwa-s ad ncerreg tamurt, ad teḥlu tura. Nessaram ad tt-ncerreg, neɣ ad tt-nebḍu d iḥricen. Amaziɣ Bil, ihi eǧǧet ad twalim amek ad zedmen fell-aneɣ. Tabaɛet Ferḥat, nekni ilelliyen. Atan ihi, Macky Zard, Kabylie indépendante, Smaɛil Ɛerbi, azul, a Sonia, azul, Akli, Mac sont minoritaires, la Kabylie a tranché à travers ces marches grandioses pour l'Algérie et son unité, son unité dans sa pluralité. Macky Zard, Iɛraben ugin-ken. Ulac Iɛraben di Lezzayer, ulac, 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 ulac. L'Algérie est algérienne. Derja n'est pas de l'arabe, c'est de l'algérien. Vive Sonia au gouvernorat. Vive Sonia, Radio Numidia, Sam Wilson, wigi yakk i d-yeqqaren vive Sonia. Ɛiwnet-iyi ad d-uɣal Radio Numidia. C'est tout ce que je demande. Je ne veux être ni présidente, ni queen, ni rien. Je veux Radio Numidia. That's it. Amaziɣ, a weltma, wellah, ya lukan ad tendem, ad tsednem allen-nwen, ma tɛacem yid-sen akken tebɣam, cfut. Yerḥem baba-k, ini-yi-d شحال في عمرك. هذا ما كان, c'est tout ce que je veux savoir. Et je ne vais pas répondre à cette question. Xaṭer nekkini ɛyiɣ deg wayagi. Tura fukeɣ, ɣriɣ-d akk la vidéo n sgelli-nneɣ yakk acu d-turam. Tura ad d-zziɣ ɣer wayen i d-turam dagini, dagi, dagi. Uqbel ad truḥ daɣen. Rabiɛ Spring, azul a Sonia, azul, Nina Dev, welcome back, thank you. Rabiɛ Spring, merḥba yesma, slama, ad k-islem Rebbi. Katia Bacha, Sonia, oui. Akli, tu déranges certains cercles. Ben, je dérange tout le monde apparemment. Nekk nniɣ-awen-d isem-iw Sonia Ayt Critique. Plusieurs fois i d awen-t-id-nniɣ, c'est pas la première fois. Je ne cache rien. Kan yellan deg wul-iw, ssufuɣeɣ-t-id. Ma diri-k, ad k-d-iniɣ diri-k, keččini Akli twalaḍ cḥal i nettnaɣ nekk yid-k, axaṭer tiktiwin-nneɣ mačči kif kif. Nekkini zgiɣ, je tire sur tout ce qui bouge. Akkagi i teqqarem. Eh ben, je ne peux pas ad waliɣ lbaṭel ad susmeɣ. Mulac ad yewḥel dagini ad mmteɣ. Ihi, akka t-id-iniɣ. Ma yelha Ṭabu ad nini yelha, ma diri-t Ṭabu ad nini diri-t, ma yelha Ferḥat ad nini yelha, ma diri-t Ayt Ḥmed ad nini diri-t. Akka. Kul yiwen ilaq ad nemmeslay akken llant temsal. Y a pas d'affinité, y a pas de ccɣel ur t-ḥemmleɣ ara xaṭer d gma, neɣ d jeddi, neɣ d baba, ur t-ḥemmleɣ ara xaṭer nekki d sakken i neɣra di lakul, non. Soit il est convaincant, les idées-ines, tiktiwin-is lhant, soit ad iruḥ ad yelɛeb ilqafen anda nniḍen. C'est tout. Ma d nekkini mkul ma ruḥeɣ ad xedmeɣ live ad t-gezmen, bɣiɣ ad ẓreɣ why. Et tant que tgezzem-iyi, tant que faqeɣ belli je suis opposante. Xaṭer wiyaḍ ur ten-tgezzem ara, du moment ur ten-tgezzem ara, c'est que d kenwi i ten-id-iceggɛen, d kenwi i ten-id-isbedden, xeddmen yid-wen. Stop. Enfin. Hatan d acu ara d-iniɣ. Kra n win i yettsinyalin les lives n Sonia Ayt Ḥmed, ttruẓun-iyi, ttsinyalin-iyi, ttblukin-iyi, c'est que nekkini ulac win i yi-ḥekmen. Ḥekmeɣ iman-iw. Wiyaḍ-agi-nni i yesɛan des millions de vues et de j'aime, wigi, le pouvoir i ten-id-isbedden, d netta i sen-yeqqaren regmet-aɣ, ad ken-nxelleṣ. C'est bon. Sidi Ɛli Kabyle, azul, azul, azul a Sidi Ɛli, lɛeslama. Acu d-yeqqar Rabiɛ? D-yeqqar wwet. Qed ufiɣ acu ara wteɣ, tili snegreɣ-tt acḥal aya. Asirem Kabyle, vraiment bizarre, à chaque fois c'est comme ça. Eh ben, je ne sais pas. Ya xaṭi, ha-ten-id ifassen-iw ɣur-i nekkini, ulac acu xedmeɣ. Mais à chaque fois c'est comme ça. Depuis la création de Radio Numidia en 2005. Soit ceggɛen avirus sur le site, soit coupin l'internet, soit coupin la vidéo, soit coupin les Facebook. Ruḥet arut Sonia Ayt Ḥmed neɣ Sonia Ladjadj, ad twalim cḥal les sites i sɛiɣ, cḥal les comptes Facebook i sɛiɣ. Pourquoi? Axaṭer ttblukin-iyi, mačči ttblukin-iyi, Facebook ittceggiɛ-iyi-d les avertissements belli atan ad yeḥbes le compte-inu. U comme nekk ur zmireɣ ara ad susmeɣ, heddreɣ aṭas, à chaque fois i d-ɣelqen un compte, ad ruḥeɣ ad d-lliɣ wayeḍ. Ttelliɣ-d, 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 tura je me retrouve avec quatre comptes, ɛewqeɣ deg-sen, ur ẓriɣ acu ad sen-xedmeɣ, ur zmireɣ ara ad ten-ɣelqeɣ, xaṭer llan les archives daxel, ugadeɣ ad iyi-ruḥen. Donc, les vidéos tiqdimin yakk ad tent-id dinna, i widak i d-yennan belli d nutni d imezwura ɣer les lives ar Facebook, s-nniɣ ruḥet ar le site-inu aqdim, Facebook Sonia, tella Sonia Radio Numidia, sinyalin-t lɣaci Facebook, yenna-d awi-d lekwaɣeḍ-im, yerra-t Sonia Ladjadj, qelbet-d ɣef Sonia Ladjadj, walit la première vidéo date de quand. Ulac win i d-ifilmin les funérailles, tamḍelt en direct. Sonia texdem-itt. 2009 i bdant les vidéos. Mačči almi d tura. Ula di les vidéos n ṭumubil, ass-nni i ɣelqen Radio Numidia, uɣaleɣ xeddmeɣ-d tidwilin-iw di ṭumubil. Ttwalin-iyi medden, qqaren-as: "C'est quoi ça? Tesleb-tagi-nni, tmehbult-agi, ad aɣ-d-txeddem tizlatin, ad aɣ-d-txeddem les émissions di ṭumubil, c'est bizarre." Tura atan xeddmen-tt akk. Puisque selbeɣ. Acuɣer? Ur ẓriɣ ara umi ara cetkiɣ. Ad d-awiɣ les droits d'auteur. Nekkini d tamezwarut yakk. Les Américains ur xdimen ara live di ṭumubil. Win d-ixelqen Facebook-agi ur tt-yexdim ara. Nekki d tamezwarut di ddunit yakk. Le monde entier. Cqarweɣ-ken. Skiddbet-iyi-d. I d-ixedmen tidwilin. Ɣelqen-iyi la Radio Numidia, comme j'étais enragée, j'ai pas supporté tamḥeqranit-nni, ruḥeɣ xeddmeɣ les tadwilin, les émissions di ṭumubil. Tura medden akk, win d-ikkren ṣṣbeḥ, ad ibranci tilifun-is, ad yeffilmi, ad d-sɛeddin tizlatin. Nekk meqqar sɛeddayeɣ-d tizlatin, c'est des dédicaces, c'est des émissions, c'est des chansons demandées n lɣaci. Mi ara d-hedreɣ ɣef Columbus, Ohio, nettewreɣ Columbus, neɣ Walmart, neɣ ayen nniḍen, c'est dans un domaine éducatif, informatif, daɣen-nni. Mais kunwi ma d-tasem ad tebranchim les chansons di ṭumubilat-nwen, ad telḥum, ad tesɛeddayem abrid d ilem, ulac acemmek, ur ɣ-d-tesɛeddayem ara même pas udmawen-nwen. À quoi ça sert? Umbeɛd d wigi-agi i yerẓan, d wigi i irebḥen. Donc, à chaque fois comme ça, mais nekkini daɣen, je suis là. Qqareɣ-asen ḥaca ma mmuteɣ. Si vous voulez m'atteindre, tuez-moi. C'est tout. Parce que tant que ur yi-tenɣim ara, ur susumeɣ ara. Ay tɣelqem Facebook-agi, ad d-lliɣ wayeḍ. Ay tekksem Twitter, ad d-lliɣ wayeḍ. Ay tekksem akken i tebɣum. Atan YouTube. Cḥal iseggasen-agi sɛiɣ la chaîne YouTube? Ur sɛiɣ ara même pas. Ur sɛiɣ ara, ça fait même pas une semaine, wallah lɛaḍim, ar tura ad awen-tt-id-awiɣ, arǧu ad twalim. Notification n YouTube. Ad twalim d acu d-yenna YouTube. Your fans love this video. It just hit 10,000 views. Post it to celebrate with your fans. Tfehmem-iyi-d? Almi Almi d tura, ça fait 6 jours ayagi-nni, iceggeɛ-iyi-d Facebook, YouTube, iwakken ad d-yini, enfin, la vidéo-inu tessaweḍ 10 000 i tt-iwalan. Wagi walan-tt 10 000. Alors, j'aime. Zkara ixeddmen, jamais yiwen ay yexdem j'aime, jamais yiwen ad yekkumunti, xaṭer teẓram belli ma txedmem les j'aime, ma txedmem les commentaires, Facebook ad ixeddem publicité di les live-inu, mbeɛd Facebook ay d-ixelleṣ. Comme kenwi ur tebɣim ad txellṣem, ur tettaǧǧam Rebbi ad ixelleṣ, tettabuṭim. Voilà ce que vous me faites. Maɛlic. Mais I don't care, akken qqaren Imarikaniyen, signalit akken i wen-yehwa. Nekk aql-i da, mi tɣelqem tawwurt ad d-lliɣ ṭṭaq. Karim Ghani, tɣeẓẓaḍ yehwa-yam. Bien sûr, kul ass qqareɣ-t-id, tanemmirt-ik. Qqareɣ-asen, imi ara tebɛeɣ ṛṛay-nwen, nekk ṛṛay-iw anda t-rreɣ. Akli Xerman, tu es une militante et tu n'as pas, d acu, j'ai pas quoi? Les œillères. Tu n'as pas œillères. Nekk ur sɛiɣ acemmek, ulac la marche arrière, ulac le frein, ulac acemmek, ur ttagadeɣ yiwen. Akka, ddiɣ d lḥeqq. Axaṭer asfa nemmet, d ayen i d-nnan, nekk mačči nekk, nekk ulac acu d-qqareɣ. Nekk ttɛawadeɣ d ayen i selleɣ. Nnan-d asfa ara nemmet, xas ad tebɣuḍ ad s-tkellxeḍ i Rebbi, ad s-tiniḍ ayen nniḍen, iles-ik neɣ aqemmuc-ik ad d-yini ayen yellan. Ihi, nekkini, asfa ara aliɣ d asawen, iles-iw ur s-iqqar ara, bɣiɣ ad d-iniɣ akkagi, ufiɣ-d iman-iw akka. Bon, amedya. Ddurt yezrin, nexdem timlilit dagi di Columbus, Ohio. Dɣa azekka daɣenni ad nemlil. Tzemrem widak i yeẓran Ohio, azekka ad d-tasem. Nruḥ ar Columbus, ar State House. Nebded, nɛeggeḍ, nɣenna, nemmeslay. Umbeɛd, llan medden dinna, ṭṭfeɣ-ten-id deg l'enregistrement, deg usekles-iw. A Sonia, acuɣer irgazen-nni ur d-wwin ara tilawin-nsen? Ben, ruḥ seqsi-ten. A So, oui. Ayɣer ulac aṭas n tlawin? A So, ḥaca, ɣilen-as nekkini d la mairie n Columbus. Win yebɣan lḥaǧa ad d-yas ar ɣur-i. Rfan yakk axaṭer irgazen i yellan dinna zewǧen, usan-d ur d-wwin ara tilawin-nsen. Sin akin, imi d-ruḥ ɣer Facebook, serseɣ-d asteqsi-nni, nniɣ-d irgazen acuɣer i d-tusam ur d-tewwim ara tilawin-nwen? Eh ben, widak i d-innan a Sonia acuɣer ur d-wwin ara tilawin-nsen ur d-nṭiqen ara. Ukrent-d kra n tlawin, ur d-usint ara, regment-d Sonia, nnan-iyi-d wac dexlek, voilà. Ulac win i s-tt-yerran. U wiyaḍ susmen. Yettusemma wwiɣ-d kan taɛdawit. Tamara ur terri. Nekk usiɣ-d weḥd-i, xaṭer ur sɛiɣ ara argaz. Asfi yella t-yerḥem Rebbi iteddu. Sanda, yerna ad awen-d-iniɣ, je vais vous dire une chose. Nurdin ad t-yerḥem Rebbi était algérien. Il n'était pas berbériste. Nekk yessawal-iyi tabrubrut. Voilà. Pour être clair. Nurdin ad t-yerḥem Rebbi, quand il y a des rassemblements pour l'Algérie, ad yeddu. Ma yella ayen yeɛnan les Algériens yakk, ad yeddu. Mais quand j'organise quelque chose pour tamaziɣt spécialement, ad yas ad yeqqim 5, 10 dqayeq ad iruḥ ar ccɣel-is. Ad yas, ad ibedd belli que je suis là, je la soutiens, ur txeddem ara ṛṛay uqerruy-is, ur yi-teɣlib ara, bla, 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 bla. Xaṭer aṭas i s-iheddren akkagini, qqaren-as teffeɣ afus, ur tt-yeḥkim ara urgaz-is. Donc, ticki xeddmeɣ des trucs akkagini, yettas-d, yettebdad, il marque la présence-ines, mbeɛd ad iruḥ ar ccɣel-is. Ayɣer? Xaṭer c'est pas sa tasse de thé. Nekk nniɣ-awen-d asfi t-ḥemmleɣ, asfi t-uɣeɣ, uɣeɣ-t xaṭer Nurdin Lɛeǧǧaǧ. Ur yektib ara dagini d amaziɣ. Asfi t-ḥemmleɣ, heddreɣ-as taɛrabt. Asfi lliɣ heddreɣ yid-s, ur ẓriɣ ara yakk belli d aqbayli. Ma tebɣam ad teẓrem neɣ ur teẓrim ara. Asfi t-ɛecqeɣ, ɛecqeɣ-t axaṭer d netta i ḥemmleɣ. Mačči anwi d baba-s neɣ anwi d jeddi-s, ur s-nniɣ ara awi-d la carte d'identité-inek ad tt-waliɣ. Donc, akka. Chacun est libre. Kul ass neqqar-it-id, les libertés des uns, les libertés des autres se respectent. Donc, yella yiwen ur d-yewwi ara tameṭṭut-is axaṭer texdem ass-nni, Yella wayeḍ ur d-yewwi ara tameṭṭut-is parce que tehlek ass-nni. Mi meɛna lukan kul ass, kul ass, kul ass kif kif, argaz ad d-yas tameṭṭut-is ur d-tettas ara. Umbeɛd ad bdun ad s-qqaren pourquoi, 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 init-asen kunwi. I'm out. Je ne vais plus rien dire à personne. Nekk ḥekmeɣ iman-iw. Ẓriɣ, nekkini ttwaɛerḍeɣ ad d-aseɣ, ur ttwaɛerḍeɣ ara ad d-aseɣ. Xaṭer Lezzayer-nneɣ yakk, nettalas akk deg-s. Win yewwin Lezzayer deg wul-is ad iruḥ, win tt-yugin Rebbi isahel fell-as. C'est tout. Ha-t-an ihi d acu i iḍerrun. Sid Ali Kabi, le problème de l'Algérie ne se termine pas d'humilier txidas, tixidas ad d-ternu tayeḍ. Akkagi, acku mazal ur nessin ara tilelliyin-nneɣ anda llant u anda i ilaq ad ḥebsent. Akli, Zitout islamiste dangereux. Eh ben, d netta i la ttabaɛen. D netta i la ttabaɛen. Atan yeffeɣ-d Tufiq Dhina ussan-agi-nni. Tufiq Dhina ixeddem di radyu n Zitout, i wid ur neẓri ara, c'est un islamiste, u yella zik-nni di lfis, meɛna aṭas i la t-yettabaɛen. Ad awen-iniɣ ḥadret, ad awen-kellxen. Nina Dev, wallah, je ne sais pas qui suivre. J'avais l'espoir en Karim, mais après sa déclaration, quelle déclaration ? La République islamique, neɣ tinna, c'est ça mon drapeau. Karim Tabou, am netta am wiyaḍ. D amdan am netta am wiyaḍ. Yefka-d tiktiwin-is, am akken i ten-id-ttaken wiyaḍ. Maca, ad nwali ar zdat d acu ara yextir wegdud, d agdud ara ifernen. Karim Tabou ur yelli candidat deg les élections, ur yelli d ayen nniḍen. Yemmeslay-d s yisem-is d azzayri, d aya, tura nwali d acu yebɣa ad d-yini. Nniɣ-d ilaq ad s-nsel i wakken ad nẓer d acu i d tamuɣli-s. Akli, le drapeau est taché de sang de nos valeureux martyrs, sont la plupart sont de la wilaya 3, dont son père. Tanemmirt-ik, akka, nniɣ-t-id iḍelli daɣenni, ula d Meɛṭub yettwamḍel s le drapeau algérien. Hicam Lexder Cawec, i Karim Lmayili, nniɣ-ak-d asf ara d-yerr awal. Seg lli i t-id-nniɣ ayagi-nni, ad s-d-nɛiwed, asf ad d-yerr awal, ad t-id-nawi. Ferruǧa Tigrin Ḥira, teččur-aɣ-d lḥiḍ-nneɣ s usenǧaq s wannay azzayri. Ṭariq Musli, timeddiwin fell-am, a weltma Sonia, tanemmirt, timeddiwin neɣ timsiwin fell-ak ula d kečč. Ḥedduǧ Zellal, trop tard ɣur-m a weltma. Amek trop tard a gma? Mazal lḥal, skud tella tudert, yella usirem. Ur ilaq ara ad d-nini, il n'est jamais trop tard pour bien faire. Jamais. Murad Ayt Ḥmed, azul a Sonia, normalement, c'est à ce moment de parler sur le drapeau. Il faut d'abord arracher le pays entre les mains de ses ennemis, à mon avis. Tura, akkagi, ur d-nenni ara ur ttawit ara les drapeaux, ur d-nenni acemmek. Nenna-d ilaq ad nerr Lezzayer ar Lezzayer, ar Izzayriyen. Lezzayer i Yizzayriyen. Lezzayer d Lezzayer kan, Lezzayer mačči d Lubnan. Nniɣ-t-id di 1995, awal-agi-nni. Lezzayer d Lezzayer kan. Ilaq ad tili d tazzayrit. Umbeɛd, acenwi ad yuɣal d acenwi, acawi d acawi, amẓabi d amẓabi, ma yebɣu tergi ad yuɣal d aqbayli d ccɣel-is. Hatan, ma d tura, yella wayen yezwaren. Wi bɣan ad yelḥu i teqbaylit, ad yelḥu ass n letnayen, ad yelḥu ass n ssebt, ad yelḥu ass n lexmis, ass n larebɛa. Acuɣer ass n lḥedd? U yerna tebɣam ad telḥum ass n lḥedd, ruḥet ar Trocadéro. Acu ad ken-yawin ar la République? Ayɣer? Xaṭer din i msefhamen ad mlilen les Algériens, ilaq ad ternum ɣur-sen. Widak, il faut savoir une chose, belli que les Algériens i d-itteffɣen ad lḥun, am nutni am kunwi. They don't have any power, ur sɛin d acu le pouvoir i sɛan. Nutni ad ttɣennin teḥya Lezzayer, kunwi ad truḥem ad asen-tettɣennim pouvoir assassin. Ula d nutni ad ɣennin yid-wen pouvoir assassin. Bṣaḥ ma s-tinim on veut l'indépendance de la Kabylie, ad wen-d-inin aw, ma s-nini wigini ansi d-ffɣen. Mačči nutni ma tessutrem l'indépendance de la Kabylie. Nniɣ-awen-t-id cḥal tikkelt. Nniɣ-t-id. À chaque fois ad yili rassemblement d tikli, on veut, on veut, nniɣ-awen-d mačči s 10 yemcac ara d-yili l'indépendance. Wwet azrem s aqerru. Akka. Akkagi. Ẓriɣ diri-yi, Allah ɣaleb. Je peux pas changer et je peux pas garder ça pour moi. Ǧamal Mekki, le chanteur kabyle, yenna-d aɛrab, aqbayli, acawi, atergi, d atmaten irkelli. Tanemmirt-ik a Ǧamal. D ayagi d-neqqar. Tariq Musli, tu es une brave femme et combattante, une femme debout. Tanemmirt a gma. Akli, je suis kabyle algérien, kabyle de sang, algérien d'âme. Tanemmirt. Ḥedduc Zellal, courage. Tanemmirt-ik ula d keččini. Sid Ali Kabyle, le MAK, c'est la création de la France et financée par la France. Moi, personnellement, je suis pas convenu à ces propositions envers la Kabylie. Si vraiment la création pure de Kabyle, pourquoi il fait pas ses discours en langue kabyle ? Mon opinion. Ayagi neqqar-it-id daɣenni, tanemmirt-ik a gma, s tidet. Nekkini, ẓer di Marikan, iḥkem-aɣ Trump. Trump, ma ɣ-d-yettmeslay, dagi di Marikan, llan Ihendiwen, Imiksikiten, Iṣumaliyen, les Sénégalais, Aɛraben, rrasat n ddunit akk, tid da. Bṣaḥ netta mi ara ɣ-d-yemmeslay, xas llan sin yemcac kan i ifehmen l'anglais, yettmeslay-d taglizit. Mbeɛd nekkni ad nwet iqerra ɣer lḥiḍ. Nebɣa ad nefhem acu d-yeqqar Trump, ad nruḥ ad d-nawi interprète. Netta, président des Américains, yettmeslay s tmarikanit, nefhem neɣ nwet iqerra ɣer lḥiḍ, kif kif, il n'a rien à cirer. Nekkni, d Leqbayel, président d aqbayli, ihedder i Iqbayliyen s trumit. Ruḥ a Sonia, awi-d amucti. Nekk ma yi-d-yehder s trumit, ur t-id-ttɛeddiɣ ara di Radio Numidya. Nekk mi ara d-sɛeddiɣ izen n uselway di rradyu n teqbaylit, ilaq ameslay-ines d yizen-ines ad yili s teqbaylit. Asfa t-id-ɛerḍeɣ la chaîne 3 s-d-hedreɣ s trumit. Xaṭer dinna ẓriɣ ḥaca widak i ifehmen tarumit ara d-yeslen. Ticki d izen yeɛnan aɣref aqbayli, i ugdud aqbayli yettidiren di tmurt n Leqbayel, neɣ di Fransa, neɣ di Tiṭṭawin, ad s-hedreɣ s teqbaylit, ifehmen aqqim. Syagi ad kkateɣ ɣef teqbaylit, syagi ad ttmeslayeɣ tutlayt nniḍen. Ad ttmeslayeɣ taglizit neɣ tafransist, imi ara bɣuɣ ad s-iniɣ i Macron, neɣ i Trump, neɣ i wayen nniḍen, ɛiwen-iyi. Ẓriɣ ad s-iniɣ ɛiwen-iyi s teqbaylit, ur yi-d-ifehhem ara, ad s-iniɣ help me, neɣ aide-moi, i wakken ad yaweḍ yizen. Akka, ma meslayeɣ udem ar wudem i uselway n tmurt nniḍen, akken yella Ayt Ḥmed, ad t-yerḥem Rebbi, nnan-as, enfin, on a trouvé un Chinois pour les Chinois. Gar tacciwin. Ayt Ḥmed, asenf i iruḥ ad yettekki deg uswir n, di lkungré n Bangkok, yemmeslay-asen s tutlayt-nsen. Wehmen, qqimen akk n lɣaci, nnan-as ansi d-yeffeɣ wagi. Meɛna ur d-yettas ara Ayt Ḥmed ad yehder tacinwat i Yizzayriyen. Voilà. Donc, tanemmirt a Sid Ɛli, d awal lɛali. Ḥedduc Zellal yenna-d, pour le pardon, c'est pas trop tard. Oui, il n'est jamais trop tard pour bien faire. Il s'est excusé, c'est tout à son honneur. Yelha, ticki yiwen yeɣleḍ, yecceḍ, yufa iman-is belli yeɣleḍ, yesteɛref s lɣelṭa-nni. Ṣaḥ, mi d-yenna belli yecg-iyi-d wawal, ur ẓriɣ ara acu d-nniɣ. Nekk tagi ur tt-umineɣ ara, xaṭer ẓriɣ belli tadwilt-nni uqbel tettwasekles. Amek i ẓriɣ belli tettwasekles? Ruḥet walit kan l'arrière-plan, walit le montage-nni, walit les trucs, iban belli mačči srid i yella, u walit amek i yella tettuṭi l'image si tikkelt ɣer tayeḍ. Tikkelt ad yili netta d Mḥend, tikkelt ad yuɣal weḥd-s, tikkelt ad yenṭeḍ Mḥend, tikkelt akka, tikkelt akka, tikkelt akka, u ma yella yettmeslay, iban belli llant aṭas n les coupures. Tzemrem ad tkellxem yakk i lɣaci, bṣaḥ widak i ixeddmen di tilivizyu, i ixeddmen di radyu, i yeẓran d acu d timqessin, ur tezmirem ara ad asen-tkellxem. Yenna-t-id, iɣil medden akk ad t-tebɛen, umbeɛd imi iwala zzin-d fell-as, ula d widak i t-iḥemmlen rewlen-as, yenna-as, "Semmḥet-iyi, ɣelṭeɣ, yecceḍ-iyi-d wawal." Ur yezmir ad yecceḍ wawal i uselway. Ẓriɣ ma tfehmeḍ-iyi-d acu bɣiɣ ad d-iniɣ. Donc, on n'a rien contre ces excuses, on les a acceptées. Meɛna, mačči trop tard ɣef les excuses. Trop tard, awal yecceḍ-d, yeffeɣ. Yeffeɣ, lewǧeh yeṭṭerḍeq. Voilà. Dayen. Takerṭuct ma yella tufeg, c'est bon. Catalan. La vraie création de la France, c'est l'Algérie. 14 octobre 1839, devenu arabe 62. Voilà, Catalan, wagi daɣen d yiwen usebter seg umezruy. Fransa akkagi i d-ixelqen Lezzayer. Nesreddin Bakli, nekkini d amẓab. Anṣuf yes-k a gma, lɛeslama-inek. Gar-aneɣ, vive Mzab et Brienne. Tanemmirt a gma Nesreddin. Ǧamal Mekkil, Ayt Ḥmed Lḥusin d argaz d wawal. Tanemmirt-ik a Ǧamal. Ǧuba Alexis, win yebɣan tamaziɣt ad yissin tira-s. Voilà. Lḥemdullah, nekk arraw-iw ttarun tamaziɣt. Ttarun tifinaɣ. Nekk umneɣ wi bɣan tamaziɣt ad yissin tira-s, ssneɣ tira-s, sḥefḍeɣ-tt i warraw-iw, sḥefḍeɣ-asen ad arun tamaziɣt, ur sen-sḥefḍeɣ ara ad arun taɛrabt. Ula dagi mi skecmen akk arraw-nsen ɣer l'école n taɛrabt, ar Sunrise d wayeḍnin, nekk arraw-iw jemɛeɣ-ten deg uxxam. Ur ten-skecmeɣ ara ad ɣren di lakul n taɛrabt, xaṭer lukan i bɣiɣ taɛrabt, ilaq qqimeɣ di tmurt. C'est tout. Wi bɣan tamaziɣt yissin tira-s. Ssnen akk medden ad hedren taqbaylit, umbeɛd nutni ad xtiren ma bɣan ad tt-hedren neɣ ugin, d ccɣel-nsen. Nekk ḥekmeɣ kan deg iman-iw. Arraw-iw, akken i d-yenna Zinu Yumayna, yenna-yi-d tḥekmeḍ-aɣ mi meẓẓiyit, tura meqqreɣ, ssneɣ amek i d as-ilaq. C'est bon. Nekkni dagi wwḍen 18 iseggasen, kul yiwen ixdem ṛṛay uqerruy-is. Nawal Muḥemmed Meẓyani, ncallah ad d-tuɣal talwit. Nessaram, u ncallah ad d-tuɣal tamurt s arraw-is. Juba, wi bɣan tamaziɣt ad yissin tira-s. Encore une fois, ceux qui veulent séparatisme vivent sur un nuage. Ilaq ad neddukel tura, surtout le MAK. Ma yebɣa ad yerbeḥ, tura, tura i ilaq ad d-isebgen tadukli, ad d-isebgen d acu fay yettnaɣ yerkulli zik-nni, ha-t-an yeffeɣ-d neɣ tewweḍ-d tegnit i wakken ad yettekki deg-s. Mbeɛd, mi nebḍa, yaxi twalam, ticki yella lwert akka, neɣ ttrika di twacult, ad tt-bḍun yerkulli, puis ad tt-jemɛen, ad ḥesben yakk acḥal sɛan, acḥal i d-yeǧǧa baba-tsen, sin akin ad t-bḍun gar watmaten, umbeɛd mi t-bḍan, kul yiwen ad yawi aḥric-is, ad tt-yexdem akken i s-yehwa. Akkagi, akkagi i ilaq tura. Ad nerr Lezzayer, ad tt-id-nawi, mi tt-id-nḥella, kul yiwen ad itbeɛ abrid i s-yehwan. Et je suis certaine que llan aṭas n widak nniḍen ulac-iten di lMAK, ad kecmen azekka ar lMAK. Et Tariq, il faut qu'ils viennent ici à Constantine pour connaître leur histoire et précisément la ville de Tidis. Tanemmirt-ik, tanemmirt, xaṭer syin i yebda umezruy n tmurt n Masinisa. Sid Ali Kabil, yenna, je suis kabyle de sang et de terre, même mes pensées. Chacun, il vit comme il veut. Nul m'oblige d'être que soit makiste ou arabe. Point. Tanemmirt-ik, neqqar-it-id yal tikkelt, ulac aɛraben di Lezzayer, Lezzayer mačči d taɛrabt, u nekk ma ad d-iniɣ akkagi qqaren-as régionaliste, ala, mačči régionaliste, Lezzayer d tamaziɣt, d tamurt imaziɣen, ilaq ad tt-id-nerr am akken tella, ma yella d taɛrabt wi tt-yebɣan ad isahel Ṛebbi fell-as. Yenna-t-id win i sen-yennan tettneḥḥaw gaɛ gaɛ. Tenna-yas hder ɛerbiya, yenna-yas hadi hiya lɛerbiya taɛna. Yenna-t-id winna, bɣiɣ deg leɛnaya-twen ma ur yi-d-tennim isem-is, wi t-yessnen ay t-id-iceggeɛ, acḥal ayagi d awen-d-nniɣ, ttnadiɣ-t. Ihi, winna d ilemẓi, yenna-yas tagi d taɛrabt-nneɣ. Yettusemma dagi faqeɣ, i fehmeɣ belli que les Algériens mi ara ttmeslayen ddarǧa, ɣilen-as d tinni d taɛrabt. Alors que mačči d taɛrabt tinna. Tinna d tazzayrit. Tinna d tazzayrit. La langue algérienne. Ce n'est pas de l'arabe. Ce qui fait, ha-t-an ihi, ulac aɛraben di Lezzayer, llan Izzayriyen. Zuhir Ɣilas, je veux bien, Massa Sonia, ad d-temmeslayeḍ ɣef aɛraben-nneɣ, ceux qui proclament qu'ils n'ont pas de problème, qu'on n'a pas de problème avec eux. Ayagi yakk d adabu ay yessiɣzifen amrar. Merci. Azul fell-ak, a Zuhir, tanemmirt-ik. S tidet, nenna-t-id, waqila ad nkemmel deg wawal. Ulac aɛraben, maca di 62 i d-yebda wayagi. Imi d-illa ṭṭrad gar le FFS lakk d udabu, Ben Bella, imi iruḥ ad yemḍel widak inɣan deg le FFS, yenna-yasen: "Hatah, wigi mačči d Fransa i ten-yenɣan", yesɛedda-ten-id di tilivizyu i wakken ad iɛemmer Izzayriyen nniḍen, ad sen-yini: "Hatan d acu xedmen Leqbayel." Yenna-yasen: "Walit d acu xedmen Leqbayel deg les Algériens." Syenna i bdan Izzayriyen nniḍen kerhen Leqbayel. Syenna i bdan bḍan-tt ɣef sin, nnan-as: "Wigi d Aɛraben, wigi d Leqbayel." Ihi, adabu yexdem ayagi acḥal iseggasen, tura di 2019 atan llint-d wallen. Ula di 2001, asenfi ɣlint tmegraḍ, nnan-as acu yuɣen Leqbayel akked lḥukuma. Wiyaḍ ur fhimen ara timsal-agi. Asenfi tuli Xalida Tumi, Xalida Mesɛudi teṭṭef amkan, nenna-yas: "Waw! Kra n wayen i tqeddec deg le RCD, kra n wayen i tesserwat deg unnar, kra n wayen i tettɛeggiḍ di berra, tura atan teṭṭef amkan. Balak ad aɣ-d-tawi cwiṭ n tafat, ciṭuḥ kan i neḍmeɛ." Tuɣal nettat i d-yewwin Algérie culture arabe. Amek? Teddiḍ d Meɛṭub à les plateaux n télévision française. Tḥeḍreḍ i umennuɣ n Imaziɣen. Acḥal iseggasen ayagi tettɛeggiḍeḍ tamaziɣt di lakul, tewwḍeḍ ministre, tuɣaleḍ ad sen-teqqareḍ l'Algérie, neɣ Alger, capitale de la culture arabe. Tebra i tmaziɣt, tebra i kullec. Tagi d yiwet-nneɣ, uɣen-tt. Ttaɣen-ten yakk s jɛal s yedrimen, ihi ulac wi yerẓan tamaziɣt, neɣ ulac wi iḥeqren Leqbayel. D nutni i iḥeqren iman-nsen s iman-nsen. D nekkni i yerẓan iman-nneɣ, d nekkni i yettabaɛen, ur neẓri sani nteddu. Wamag Izzayriyen nniḍen msakit ur sɛin aman, ur sɛin lgaz, ur sɛin ula d tilivizyu. Asfa taweḍ la tilivizyu ɣer ɣur-sen, wehmen ansi d-usan wigi. Ur ẓrin même pas belli qu'on existe. Ad truḥeḍ ar quelques endroits di l'Algérie, à l'intérieur du pays, wellah ma ẓran Lezzayer anda i teṣbeḥ. Ceɣlen kan tɣeṭṭen-nsen. Mbeɛd, ad d-asen, xerrab lqabail, demmar lqabail, wihin lqabail, kullec. Kra n wayen ay yeḍrun di Lezzayer, mazal kan ur d-nnin ara la couche d'ozone i yeflan d Leqbayel i tt-yeflan. Tagi kan mazal ur wwiḍen ara ɣur-s. Wamag d adabu s tidet i d-ixelqen taɛdawit-agi-nni gar Waɛraben d Leqbayel, maca nekk ssneɣ aṭas, mačči Aɛraben, wid yettmeslayen s taɛrabt, les arabophones. Il y a une différence. Les Algériens nniḍen, eh ben, nekkini les Algériens i ssneɣ irkelli, nniɣ-awen, zewǧen d teqbayliyin, ur sɛin aucun problème. Nekk timeddukal-iw yakk d tiɛrabin, tebɣam ad tfehmem akkagi neɣ ala? Yakk, j'ai jamais eu de problème de ma vie. Seg wasmi kecmeɣ lakul, almi d asenfi d-wwḍeɣ ɣer Marikan. Tiǧiratin-iw d tiɛrabin, timeddukal-iw d tiɛrabin, je m'entends plus d Waɛraben que d Leqbayel, ma tebɣam ad teẓrem. Je m'entends très bien. Ttemsefhameɣ aṭas d Waɛraben wala d Leqbayel. Ce qui fait, ugur-agi-nni n Waɛraben lakk d Leqbayel, ur walaɣ ara nekkini di 2019 mazal-it ad yili. Ilaq kan ad nemqadar wway gar-aneɣ, ilaq mkul yiwen ad yawi i wayeḍ. Win ur nefhim ara, ad s-nessefhem s leɛqel, s ttawil. Atah, zik-nni ad twaliḍ le drapeau-agi amaziɣ di berra, ula ad k-id-wten yes, ad k-id-reǧmen. Tura, imi d-yeffeɣ le drapeau n MAK, ad ɣ-d-qqaren, awit-d wagi, wagi ssnen-aɣ, winna nniḍen séparatiste. Ilaq ad d-afen kra. Azekka ad d-yili le drapeau nniḍen, ad ɣ-d-inin awit-d drapeau n MAK, drapeau-agi ajdid jemɛet-t. Ce qui fait, mačči d nekkni i tt-igan, wigi d wid i ixeddmen yid-sen, d nutni yal tikkelt ttaɛraḍen i wakken ad aɣ-rwin. Ṭariq yenna-d: "Je parle de ceux qui défendent le MAK." Tanemmirt-ik a gma, fehmeɣ-k-in. Berkan Amumu, Karim Tabou, je le connais déjà aux conférences, qu'il a fait aux universités. Tanemmirt-ik. Akka, nniɣ-d nessen-it si zik iqeddec, maca nebɣa ad nsel timuɣliwin-is tura, am akken i d-nniɣ. Juba, yenna-d Ayt Ḥmed est un homme historique, mais pas dénué de défauts. Que dis-tu de ça? Ur zmireɣ ara ad kecmeɣ ɣer YouTube a gma ad waliɣ la vidéo-yagi alamma fukeɣ. Kiki kan, azul a Massa Sonia, azul a Kiki. Messaad Luli, c'est ce qu'ils disent exactement sur Ferhat. Ils disent ça sur tout le monde. Ulac wi ǧǧan. Mi d-yekker yiwen, ilaq ad t-ssimsen, ilaq ad s-d-afen. Mi d-yekker, atan Ferḥat kra n wayen yexdem di ddunit, ttun-t. Kra n wayen yexdem. Tura, atah, yerna mačči armi d aseggas-agi i s-d-kkren, aṭas-agi. Mi d-kker Almak, ur t-ǧǧin ara tranquille. Nekk, iqerḥ-iyi-d wul-iw ɣef le drapeau, usiɣ-d nniɣ-as. Yessen-iyi, ah? Yessen-iyi si zik. Nekk, mi ara yexdem lḥaǧa ur d-teɛǧib ara, qqareɣ-tt-id. Ur tteffreɣ ara deg wul-iw. Akka. Buɛziz Ayt Cebbib, i d-yessekren Lmak, i t-yesbedden, i t-irebban, ibeddel-as les couches, yessuṭeḍ-it, yessečč-it, yessew-it, yerra-t-id d argaz, ar taggara staxren-t. Ass-nni ẓriɣ belli qu'il y a quelque chose qui cloche. Mais, qqar-as ɣelben-iyi di sin-isen, bon, Buɛziz annect-iw di leɛmer. Meɛna, nniɣ-as yessen amek i d as-ilaq, ur ssekcameɣ ara iman-iw di ccɣel-is, am akken i t-id-qqareɣ, maca, ticki tebɛeɣ, yerna la vidéo, nniɣ-awen, nekk nniɣ-awen-d, ssneɣ, sɛiɣ Facebook am akken i tesɛam, sɛiɣ YouTube am akken i tesɛam, la connexion-inu teǧhed, aql-i di Marikan, tif réseau-nwen di Lezzayer, ur yi-d-ttceggiɛet rien du tout, je ne veux rien savoir. Ur d-ittceggiɛet les vidéos, ur ḥwaǧeɣ ad waliɣ rien. Messenger, lukan i d-ufiɣ tesɛa l'option amek ara teblokiɣ jeddi-s, ad kkseɣ, ur yettuɣal ara yakk ad d-yekcem Messenger. Xaṭer ma yi-d-tceggɛem vidéo, ad tt-waliɣ, ur ssusumeɣ ara. Nekk lukan walaɣ acu d-yenna Ferḥat, tili ur d-heddreɣ, ur d-xeddmeɣ live. Eh ben, walaɣ-t, juste walaɣ-t, ruḥeɣ-d xedmeɣ-awen-d live, twalam, ur mciḍeɣ, ur ssardeɣ, ur rien du tout, helkeɣ, ttmettateɣ, usiɣ-d xedmeɣ-d live. Juste pour dire non, faut arrêter ça. Donc, s'il vous plaît, please, di leɛnaya-twen, yerḥem waldikum. Ḥwaǧeɣ ara yi-d-tceggɛem les vidéos. Akken i tettwalim kunwi, i tettwaliɣ nekk. Ma yella ugiɣ ad kecmeɣ les groupes, c'est parce que ugiɣ, d nekk i yugin ad kecmeɣ. C'est pas la peine de m'inviter neɣ de m'ajouter. On appelle ça harcèlement. Nekk ma bɣiɣ ad sleɣ d acu d-ihedder Saɛid Saɛdi, neɣ d acu d-ihedder Ferḥat Mhenni, ẓriɣ anda ten-id-afeɣ. Ssneɣ-ten uqbel-nwen, ssneɣ-ten xir-nwen. Donc, c'est pas la peine. Nekk ma d-kecmeɣ srusuyeɣ-d les blagues, c'est parce que je veux tout oublier. Nekk bɣiɣ ad d-awiɣ leqrar i uqerruy-iw, lehna. D kunwi, la faute-nwen. Ma yella yella acu d-nniɣ yexṣer, d kunwi i yessawḍen, axaṭer ceggɛem-iyi-d les vidéos, nekkini lliɣ ceɣleɣ-d d wayen nniḍen. Jamila Kchout, bravo Sonia, j'adore t'écouter. Tanemmirt-im a weltma, kem-iɛuzz Rebbi. Sid Ali Kabil, merci Sonia de bien éclairer l'histoire de grands révolutionnaires, oh, nos frères kabyles. Tanemmirt. Akli Khermen, son fils, il le prénomme Jugurtha, né dans les années 60. Aucun Kabyle n'a prénommé Jugurtha à l'époque. Anef-asen kan, d acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ? Nekk nnan-iyi-d acu i tsemmaḍ i mmi-m Zindin? Ayɣer mačči Masinisa i tsemmiḍ i mmi-m? Eh ben, arwet-d, semmim warraw-nwen akken i wen-yehwa. Yiwen ur wen-yekcim yaxi. Je suis libre. Ad semmiɣ arraw-iw akken i sen-yehwa. Nekkini isem-iw Sonia. Acuɣer ur yisem-iw ara Kahina neɣ ayen nniḍen? Maestro Karim. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa Sonia, tu es sur les traces de Dda Lḥusin. Eh, je suis très loin. Très, très, très loin. Je veux être personne, nekkini bɣiɣ kan ad iliɣ d iman-iw. Je veux Radio Numidia. Nekk ttruɣ ɣef Radio Numidia am akken yettru llufan ɣef yifi n yemma-s. Tfehmemt ayagi neɣ ala? D ayagi kan i bɣiɣ. Ur bɣiɣ le buzz, ur bɣiɣ ad ttwassneɣ, ur bɣiɣ acemmek. Bɣiɣ Radio Numidia. Asfi s-zemreɣ weḥd-i xedmeɣ-tt-id. Asfi Allah ɣaleb, aql-i dayen ttwarzen ifassen, kkawen ifadden, greɣ-tt-id gar ifassen-nwen, wa ijebbed, wa ikerref. Wi iḥemmlen Sonia Ayt Ḥmed, ad s-d-yerr Radio Numidya. C'est simple. D les commerçants yakk akken ma tellam, tesɛam business akk akken ma tellam, txeddmem akk akken ma tellam, ulac win i d-yečča wul-is, yesɛa 5 dollars neɣ 5 euros, ad t-id-yekkes par mois i teqbaylit. D ayagi kan i yi-qerḥen nekkini. Autre chose, je ne veux être personne. Lukan i d-yehwi ad iliɣ ministre, tili en 97 i d-yessawel Uyeḥya. Mačči almi d aseggas-agi. Qbel ad awin Xalida Mesɛudi, zwareɣ-tt. Bṣeḥ nniɣ-as ala. Mačči d akursi ttnadiɣ. Lukan d i-yehwi. Tili ass-agi nekk i yeṭṭfen la communication neɣ la culture di tmurt. Mi nniɣ-asen ala, ur ḥwaǧeɣ ara nekk aɣrum-nwen, ur setteɣ ara. Xḍiɣ, xḍiɣ, xḍiɣ. Et l'histoire m'a donné raison. Xas ulamma plusieurs fois, mi ara iliɣ en position de faiblesse, ttendemmayeɣ, qqareɣ-as lukan ddiɣ yid-sen tili mačči akka. Umbeɛd, je me ressaisis. Voilà. Inès Kenza, les Kabyles, arrêtez d'attaquer et de casser Karim Tabbou. Laissez-le, c'est un Kabyle digne et c'est son parcours qui parle de lui. C'est un fils de Dda Lḥusin, vous préférez toujours être gouverné par les Arabes et d'autres. Leqbayel gar-asen i ttmaččan, i d-yenna Meɛṭub, ad t-yerḥem Rebbi. S tidet, ayagi-nni, yal tikkelt mi ad d-iban uqbayli, ad ɛerḍen ad t-rẓen. Atan Karim Tabbou, aṭas i ssneɣ, les Algériens, mačči d Leqbayel ur t-ssinen ara. Nnan-d a Sonia, vraiment, pour une fois, yeffeɣ-d yiwen, yessen ad yehder, yeɣra, yessefham-d akken ilaq. Ula d Aɛraben, les arabophones, bɣan Karim Tabbou. Anwa i yerẓan Karim Tabbou? D les makistes. Skaddbeɣ, ssufɣeɣ-t-id sɣur-i, nekk i t-id-yennan. Mačči nekk i d-yennan ayagi. Mais Karim Tabbou, anwa i d as-d-ikkren i sseɛd-is di Facebook? D ṣṣḥab lmak. Tikkelt tamezwarut. Imsefhamen akk Izzayriyen ufan-d yiwen ttwalin iman-nsen deg-s. Ǧǧet-t ad yeqdec. Qqareɣ-awen-t-id, win ur nebɣi ara ad yexdem, win ur nezmir ara ad yexdem, ad yeɣleq tawwurt n uxxam-is u ad yeqqim din. Voilà. Am les marchés-agi xeddmen yakk di Marikan, ailleurs. Tennam-asen, on veut pas de drapeau n lMAK. Eh ben, wid i iḥemmlen drapeau n lMAK kter n l'Algérie, qqimen deg uxxam. Donc, il faut pas dire acuɣer ur d-usin ara la marche. Ur d-usin ara xaṭer c'est des makistes. Ils respectent le mouvement, respectez leur volonté. That's it. Ḥasina Ɣmuri, ẓriɣ amek ttɛicin les militaires, ṛwan lḥif. Voilà. Nniɣ-am-d, ur zmiren ara medden ad ẓren akkagini. Lgayed Ṣaleḥ, Lɛemmari, terbaɛt-nsen, widak ṛwan ikesman. Meɛna lǧunud, iǧundiyen msakit, ulac. Ass-agi-nni yehwa-yi-d Kamal Rayeḥ. Yehwa-yi-d Kamal Rayeḥ. Bdiɣ-d s yis, ad nkemmel s yis, ad awen-d-sɛeddiɣ tizlit n Kamal Rayeḥ. L'armée, abrid n l'armée ara d-sɛeddiɣ. Ah, xtiret-d. Tella abrid n l'armée, tella ya ǧundi, u tella yerfed tabalizt iruḥ. Xtiret yiwet deg-sent ad awen-tt-id-sɛeddiɣ. Sidi Ɛli Kabil yenna-d yekker-d ufrux yesselqeḍ baba-s, les gens qui critiquent Dda Lḥusin, ad t-yerḥem Rebbi. Akritik ur ǧǧin ara, meɛna xeddmen akk ayen i d-yenna. Tafat lehna, ad teɛyu ccedda, Rebbi d ameqqran. Amin. Tafat lehna, azul fell-awen, azul. Lwahab Bellik, ceux qui ont vécu 14 juin 2001 n'ont pas besoin de justifier leur volonté de dégager le système en 2019. Ceux qui ont fêté les victoires de Boutef depuis 20 ans sont suffisants. Neɛya. Widak i d-ikkren, teẓram, nniɣ-t-id seg llina, ad as-d-ɛiwdeɣ tura. Wid i d-ikkren ar Butefliqa msakit, wellah ma ẓran anda i tedda. Wellah ma ẓran anda i tebna tessirt. Ur ssinen ara, tilivizyu ur tt-sɛin ara. Yumayna di la coupole, sekren-ten-id am lmal, gren-ten deg kumya, serrḥen-asen-d dinna. Imi d-wwḍen, nnan-asen: "D acu ken-id-wwin?" Nnan-as: "Ur ẓriɣ ara, lliɣ di lḥewc, wwin-iyi-d." Fkan-as-d lkacir, nnan-as: "Iyya ad teččeḍ lkacir di la Coupole." Iruḥ ad yečč meskin lkacir, ur yeẓri akk d acu n lkacir-agi, leɛmer t-iwala di ddunit-is. Ur d-qqaret ara les Algériens tebɛen le système. Les Algériens ur ẓrin ara. Widak i yettabaɛen, nniɣ-awen-d d les militaires, iǧundiyen-agi-nni n les casernes, ssufuɣen-ten-id en civil, ad sen-d-serrḥen ar berra, wellah ma ẓran. Atan sliɣ belli iḍelli, waqila neɣ ma seld iḍelli, fkan-asen 6000 dinars i yiwen, nnan-asen ad telḥum ad tesxerbem les marches. Ur ẓriɣ ara ma d tidet ayagi neɣ ala, nekkini ttceggiɛen-iyi-d kullec ar Messenger bac ibeɛtuni ɛla rasi, bac mi tt-id-partagiɣ, mbeɛd ad yi-d-regmen, ad yi-d-inin lɣaci anda i d-tufiḍ l'information-agi. Ttṛaǧuɣ kan ad tt-waliɣ ma yella d tidet neɣ ala. Akken i xeddmen, ttxelliṣen-ten i wakken ad ffɣen. Meɛna, mi ara sen-tinim d acu i txemmem, ad k-d-inin ur neẓri ara. Nnan-iyi-d Butefliqa yelha, nniɣ-d azekka ad sen-d-awin ikerri, inin atah, wagi d Rebbi, ad s-knun. Ad s-anzen i yikerri, ad s-inin nnan-iyi-d kečči d Rebbi. Ur ẓrin ara, ttabaɛen kan am lmal. Ihi, nekkini ur ttlummuɣ ara wigi. Ttlummuɣ widak i yellan, RCD, FFS, yakk-lli les partis puissants i yellan lawan-nni, ssusmen, ɛemden, ǧǧan taluft ad tɛeddi. D widak ara lummeɣ nekkini. Ur ttlummuɣ ara Izzayriyen msakit ur neẓri ara, ad sen-inin Leqbayel terroristes, ad d-inin Leqbayel terroristes. Nutni si 62 i ten-rebban belli atni d Leqbayel i yenɣan, isers-d Ben Bella, isendyaq n les Algériens, lgirra tekfa, Fransa teffeɣ, yenna-asen atah mazal ad ttmettaten les Algériens, nɣan-ten Leqbayel bac iqesmu lblad. Donc, mi ara walin akkenni, ad agaden. Ad s-inin belli Leqbayel-agi d les Apaches. Ce qui fait cwi imi d-ukin di 2019, u nessaram mazal lxir ɣer zdat. Ur ilaq ara nefcel, ur ilaq ara ad neɛya. Mak Dwicer, azul a tabergazt, azul a Mexluf. Ssarmeɣ ur ken-yuɣ wara dinna di la Californie, walaɣ ayen i txedmem ddurt yezrin, u ssarameɣ ad d-tili temliliyin nniḍen. Wa d-tceggɛem tirebbuyaɛ i d-yettmeslayen, ukan ad sen-nexdem tadiwennit dagi. Lili Mini, Sonia, t'as pas de justifier. Ils vont aller au diable. Toi, continue et reste comme tu es. Afud igerrzen. Tanemmirt. Heureusement, je ne me justifie pas, mais je mets les points sur les i. C'est un juste, c'est mise au point akken yeqqar. Akli, les makistes qui te bloquent, car ils aiment pas la transparence. Ils sont pires que les radicaux islamistes. Ayagi neẓra-t, acḥal tikkal i t-id-nenna, meɛna mačči yakk les makistes, les extrémistes, ad d-nini. D widak i yerẓan yukan ad alin, d widak. Ula d tilivizyu sersen-tt-id, ɛewqen deg-s, ur ẓrin ara amek ara s-xedmen. Shawqi Bouzidi, les Chaouis et les Kabyles sont deux frères jumeaux, yebɣa ad d-yini, séparés par le criminel de l'arabe Boumediene, fils de la tribu Bani Hilal, pour bien renier. Tanemmirt a Shawqi Bouzidi, d wagi d-nniɣ, il y a des gens msakit, mazal ur ukin ara, mazal ur ẓrin ara anda i tt-nuɣ. D wigi ad d-ceggiɛen wagi ad yewwet wayeḍ i wakken ad walin akkagi amek ara bḍun. Atan ihi, Messaɛd Lulis yeqqar: "Et Akli, arrête tes conneries, c'est les makistes qui la soutiennent. Tu veux juste créer la zizanie entre elle et les makistes." Ala Messaɛd Luli, keččini neɣ kemmini, kemmini, tajdiṭ dagi ur teẓriḍ ara amek i teddun lecɣal, Akli yeḥḍer, d les makistes. Nekkini Mass Ferḥat Mhenni cetkaɣ-as, d acu i yi-d-yenna? Dinna ttaḍsaɣ weḥd-i weḥd-i. Imi s-cetkaɣ, yenna-yi-d a Sonia, widak, c'est des agents militaires. Nniɣ-as imi les agents militaires, acu xeddmen deg le mouvement-inek? Acu ur ten-testaxreḍ ara? Yenna-yi-d, ah, dayen ttaxren, nestaxer-iten, nfaq-asen, nessufeɣ-iten. C'est des gens, asfi yelli lmak llan din, asfi rẓan Radio Numidya d nutni i tt-yerẓan, u rẓan-tt s yisem n lmak, ukren-iyi yakk axxam-iw, akk, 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 mačči kul ass ad heddreɣ. Ruḥ arut di Google Radio Numidya, Sonia Ladjal, Sonia Ayt Ḥmed, ayen i d awen-yehwan, ad awen-d-ffɣen, llan les archives di Google. Wwin kullec, ukren-iyi axaṭer rriɣ-ten admin di la page n Radio Numidya, fkiɣ-asen le mot de passe-inu n Skype. Kecmen, atan Anzen Azeggiḍ dagi-nni d inigi, Akli Xerman d inigi, d wigi kan i d-mazal d iǧundiyen iṣeḥḥan. Tebɛen-iyi-d si zik, mazal ur ɛyin ara deg-i. Wamma yakk akken i tellam ass-agi dagi, ula yiwen deg-wen ur d-yessin, ur yeẓri d acu-tt Radio Numidya, neɣ anta-tt Sonia-agi, acuɣer ass kamel les makistes, les makistes, wwiɣ-tt-id deffir-sen. Xaṭer wigi n Lmak. U d acu d-nnan, asenfi yukren, ssufɣen-d leɛǧeb fell-i, xedmen-d Photoshop, les makistes, les makistes. Xedmen-d Photoshop s les photos-inu, ayen ur nelli deg-i, ssufɣen-t-id, i wakken Leqbayel akk ad yerwlen, Leqbayel akk ad yettixren, nnan-as, tameṭṭut-agi tettqellib kan idrimen, iyyaw tebɛet-aɣ-d nekni nettqellib ɣef teqbaylit, atan nexdem-awen-d rradyu pour la Kabylie, la voix du peuple kabyle. Signé Mac. Mac n Fransa. Plus exactement, wigi s-yeqqaren Sonia ass kamel ad d-treggem le Mac n Fransa. Sonia tesɛa tarix d lǧuɣrafya yid-sen. Ssneɣ-ten, ssnen-iyi. Asenfi icetka i Mass Ferḥat, yenna-d a Sonia, widak usan-d i wakken ad rwin. Nniɣ-as imi teẓriḍ usan-d ad rwin, acu xeddmen ɣur-k? Yenna-d nekkini staxreɣ-ten. Yiwen yebɣa ad yuɣal ministre, yiwen yebɣa ad yuɣal ur ẓriɣ d acu, d widak i yerwin Lmak. Donc, les makistes-agi, u mazal-iten ar tura, ur zmireɣ ara ad ten-blokiɣ, xaṭer ur d-ffiɣen ara d irgazen ɣer wudem s yismawen-nsen iḥeqqaniyen. Sɛan des faux pseudos. Nekk ɛyiɣ, mačči kul ass ad ttblokiɣ. Ɛyiɣ. Les plaintes, j'ai déposé plainte. Ama f widak i yellan di Kanada, wid yellan di Fransa, ssawleɣ partout, ar tura ur d-rrin ara. Ba, ur ẓriɣ ara anda ara cetkiɣ. Cetkaɣ i Ṛebbi, d netta i yurǧiɣ ad d-yawi lḥeqq-iw. D ayagi kan. Ma d Akli, weltma-tneɣ Messaɛd, yesɛa lḥeqq ayen i d-yenna, netta yeḥḍer i wayen yeḍran. Juba Alexis, ceux qui essayent de faire du féminisme superficiel en utilisant des arguments du genre pourquoi un tel n'a pas ramené sa femme, et cetera, n'ont qu'à aider les femmes précaires au lieu d'épier les faits et gestes des autres. Ala teẓriḍ, axaṭer nekkini fehmeɣ-tent tilawin-agi. Ad s-iniɣ amek, yettusemma nekkini yiwet gar-asent, nekk, Sonia Ayt Ḥmed. Ula d nekkini kif kif. Amek? Mačči ḥaca di les marches, di les galas, di les pique-niques, di tmeɣriwin. Netta tameṭṭut-is ad tt-yeǧǧ deg uxxam, wa d-iruḥ ad yecḍeḥ tmeṭṭut n wayeḍ. Anef-as i l'islam de côté, anef-as i rien du tout, kullec, ad nerr kullec ar winnat, ar ṭṭerf, ad tt-id-nsers ar terbut, ad tt-id-nefru. Ad tqebleḍ ayagi keččini i tmeṭṭut-ik? Nekkini ur ttqebbleɣ ara. Amek, ad d-taseḍ ad tceḍḥeḍ yid-i, neɣ ad tṣewreḍ yid-i nekkini tameṭṭut, kečč tameṭṭut ulac-itt, tameṭṭut-ik ulac. Ad tjemɛeḍ deg uxxam, i wakken ad d-truḥeḍ ad twaliḍ tilawin n wiyaḍ. I nekkini argaz-iw i yi-d-iserrḥen, ruḥeɣ-d weḥd-i mačči d argaz? Ayɣer ayagi? Yiwwas walaɣ yiwen dagini, nella akka, teɛǧeb-as Sonia s tqendurt n Leqbayel, yenna-yi-d, a Massa, ma maɛlic, ad ṣewreɣ yid-m. Sels-as taqendurt n Leqbayel i tmeṭṭut-ik tṣewreḍ yid-s. Nekk, fehmeɣ belli yebɣa ad iṣewwer d Sonia. Akkagi i tt-iwala. Nniɣ-as ulac uɣilif. Meɛna, awi-d tameṭṭut-ik ad tṣewreḍ d wergaz-iw. C'est simple, non? Ad ṣewreɣ yid-k, oui. Bṣaḥ ula d tameṭṭut-ik ilaq ad d-teddu deg la photo-nni. Tameṭṭut-ik ad truḥ ad tṣewreḍ d wergaz-iw. Neɣ kečč tameṭṭut-ik ad teqqim, nekkini madame tout le monde. C'est ça. Tagi d taqbaylit. Nɛac di Marikan, nɛac di Kanada, nɛac di la planète Mars. Tagi d taqbaylit. Ur ttaseɣ ara nekkini ad ṣewreɣ d wergaz, tameṭṭut-is ur tḍill ara même pas si ṭṭaq. Non. Mačči d taqbaylit tagini. Akkagi i ttxemmimeɣ, u akkagi ara kemmleɣ. Ma d-inin acuɣer ur d-yewwi ara tameṭṭut-is, nekk ẓriɣ anta tameṭṭut i d-yurwen, anta i ihelken, anta ta i ixedmen. Mais netta d-yas à la marche, nettat ɣef ufuṭay tettwali les films n Turk neɣ ur ẓriɣ d acu. Wa d-yas ad yebded zdat n Sonia, anwa wigi d Imaziɣen? Non. Ala. Umbeɛd akkagi, irkelli ad uɣalen ad ǧǧen tilawin-nsen deg uxxam. Ula d ass-n fi xedmeɣ agala dagi di Columbus, irgazen akk usan-d. Tilawin-nsen ur d-ddint ara. Tilawin-nni-nsent ketben-iyi-d: "Ah Sonia, je voulais venir, mon mari ne m'a pas laissé." Acu xedmeɣ s urgaz-agi-nni, nekkini ur yettaǧǧa ara ad ruḥeɣ ad kkseɣ lxiq, netta ad d-yas ad d-yali ad yecḍeḥ sur scène. Donc, neẓra chacun est libre. Nekkni, on est en train d'aider les femmes-agi-nni, i wakken ad d-llint allen-nsent, i wakken ad d-inint ala. Ticki ilaq ad d-ini ala, ad d-ini ala. Ticki ilaq ad d-ini ih, ad d-ini ih. Meɛna, bac akkenni nutni ad ruḥen, nitenti ala, tagi-nni ur d-yewwi ara fell-as umeddaḥ. Voilà. Lwahab Bellik, l'Algérie est un pays arabe officiellement sur la constitution. La majorité de sa population pense qu'elle est arabe aussi. Oui, mais qui a fait ça? 2019, c'est ce qu'on essaye d'enlever. Ilaq ad tekkes. Nekk aql-i di Marikan, nniɣ-awen-t-id, ruḥet ad twalim di YouTube, il y a une vidéo qui date du mois de mai 2015. Nruḥ, nemlal dinna i wakken ad nemmeslay ɣef les ethnies akked les races i yellan dagi di Marikan. Tneṭq-d yiwet n la Palestine, isem-is Linda Sarsour, ani arut isem-is ad tt-id-tafemt. Nettat, elle représente l'association Pouaraben di Marikan. Tenna-yasen belli Leqbayel, c'est une minorité, un groupe minoritaire qui appartient à l'Algérie, et l'Algérie est un pays arabe. Kkreɣ-d nekki la tettwalim da, nniɣ-as i le président de la séance, nniɣ-asen Lezzayer d tamaziɣt, l'Afrique du Nord tebɛed ɣef le Middle East, le Moyen-Orient, am igenni d lqaɛa. Ça fait des années i la nettnaɣ i wakken ad nekkes l'Algérie, Lezzayer-agi-nni, si tmura taɛrabin. Xas wigi yellan zedɣen di berra n tmurt, nekkni i iqerben ar l'ONU, nekkni la yettnaɣen i wakken ad nekkes Lezzayer si la Ligue arabe. Beṣṣeḥ, bac kan ad yili wayagi-nni, ilaq ad tili Lezzayer africaine kan, puisque tezga-d deg umenẓaw n Tefriqt, ad teqqim tafriqit. Ok? Mais aṭas n leqdic i yellan bac akken ad nbeddel ayagi, wa tuɣal l'Algérie algérienne, wa d-tettwakkes si la Ligue arabe, ilaq système yakk i d-yeǧǧa Ɛebd Nnaṣer ad iruḥ. Kra n wid i yexdem Ǧamal Ɛebd Nnaṣer, ilaq ad ttwakksen. Mi nekkes ssus-agi-nni, umbeɛd yeshel lḥal. Nekkni dagi ur nsusum ara, ur ttagad. Ama di l'ONU, ama di les festivals, kra n wanda nruḥ. Kra n ulac festival uɣur ruḥeɣ, ur d-wwin ara Arab Americans isem-nsen. Ttawin-d daymen la banderole-nsen, deg-s yakk les drapeaux n tmura tiɛrabin. Daymen Algérie d tamezwarut. Llant les photos deg Facebook. Nekk imi walaɣ akken, uɣaleɣ ttawiɣ wa. Tettwalim-t-id deffir, drapeau-yagi. Ketbeɣ-d Algeria, ttawiɣ wagi. Qqaren-iyi-d acuɣer, nniɣ-asen parce que Algeria is not Arab. Nniɣ-as asmi ara kksen le drapeau algérien, c'est la Ligue arabe, c'est Arab Americans, ass-nni ad awiɣ le drapeau algérien, ad wen-iniɣ d tagi d Lezzayer. Nniɣ-as tant que le drapeau algérien existe ɣer Waɛraben, wennan-awen-d belli Arab Americans, Lezzayer Arab country, nekkini Lezzayer d tamaziɣt. Et je me bats weḥd-i, weḥd-i, weḥd-i. Deg yiḍ ad ruḥeɣ, ṣṣbeḥ ad ruḥeɣ, uẓameɣ ad ruḥeɣ, ččiɣ ad ruḥeɣ, mmuteɣ ad ruḥeɣ, helkeɣ ad ruḥeɣ. Mais ilaq ad ẓren, le monde entier ilaq ad iẓer belli que l'Algérie n'est pas arabe. Je sais, officiellement, c'est un pays arabe parce que il appartient à la Ligue arabe. Mais c'est à nous de changer ça. Alors, msakit cceɛb, kunwi tettlumum cceɛb, cceɛb n'a rien à voir là-dedans. Chelbi Vladimir, taɛrabt tameslayt ulac deg-s win tt-iḥefḍen, ayen ala? Acu? Taɛrabt tameslayt ulac deg-s win ad tt-iḥefḍen, ayen ala? Win yebɣan lḥeqq-iw rniɣ-as-t. Attan ɣur-wen. Dylan Sami, il s'appelle Sofiane, père de trois enfants. Tanemmirt, ceggeɛ-iyi-d akk les renseignements-ines, akken ad as-aruɣ, ad t-id-ɛerḍeɣ. Ḥasina Xemmuri, Xalida Mesɛudi tuker lamana i s-d-yeǧǧa Meɛṭub. D'ailleurs, yenna-yas ayen yerǧan Xalida-nni, ulayɣer tmeyyzem ma ṭṭfen-tt. Atan amek tt-ṭṭfen, ṭṭfen-tt akken ilaq lḥal. Ba, Meɛṭub ad t-yerḥem Rebbi, yeẓra amek i d as-ilaq. Akka, nekk asmi s-nniɣ acuɣer ur tcennuḍ ara fell-i, yenna-yi-d tebɣiḍ ad yi-tbaṣiḍ. Voilà, bɣiɣ ad ẓreɣ, ssarmeɣ ad d-yuɣal i wakken ad yi-d-yini d acu i lmeɛna-s tebɣiḍ ad yi-tbaṣiḍ. Ad t-yerḥem Rebbi, iruḥ. Karim Heddal, ɛeslama-m a Sonia, désolé, je viens d'arriver, afud igerrzen. Tanemmirt-ik a Karim, ula d keččini afud igerrzen di leqdic-ik. Anṣuf yes-k. Daduc Ḥaǧ Ɛli Seggag, tenna-d tu es magnifique a Sonia, afud igerrzen. Ad kem-iɛuzz Rebbi, ncallah taḍsa ara idumen. Karim Heddal yenna-d yerfed tabalizt. Tanemmirt-im a weltma Sonia, tanemmirt-ik. Ḥaca keččini i d-ittabaɛen. Ad ak-tt-id-sɛeddiɣ, y a pas de problème. Sassia Italek, heureusement qu'il y a Facebook maintenant. Et la jeunesse d'aujourd'hui n'a pas d'excuse pour se réveiller. Tanemmirt-im, Sassia, c'est vrai. C'est grâce à Facebook qu'il y a eu cette révolution. Zik-nni nettwali deg Facebook, ḥaca copier-coller. Win yeslan kra yelha neɣ diri-t ad t-id-yawi, s tidet neɣ mačči d tidet ad t-id-yawi. Medden ttagaden, tabaɛen kan, maca, heureusement, Facebook a éveillé les consciences. Et, ncallah, cette fois-ci, ça va aboutir. U ad awen-d-iniɣ, ma yella texṣer tikkelt-agi-nni, ad aɣ-afen abrid. Tikkelt-a, ma yella ufan-aɣ abrid, terwi. On n'a pas droit à l'erreur. Alors, Ulifsos Amaziɣ, lehna, talwit, leɛǧub. D leɛǧubat, mačči leɛǧub ga. Lǧiya Rasul, azul, azul fell-am. Juba Alexis, concernant le féminisme, je voulais dire que c'est la question de la précarité des femmes qui est urgente. Il y a beaucoup de femmes pauvres et dépendantes, notamment kabyles. Par contre, la question culturelle se traite via l'éducation, l'enseignement et la culture. Tanemmirt-ik. U nessaram s tidet, moi je comprends belli la femme di Lezzayer, di tmurt, attan dépendante et soumise surtout. Beṣṣeḥ, deg l'étranger, nekkini, je suis contre. Akkagi, nekk ur umineɣ ara ad tili tmeṭṭut, d nettat ad irebḥen la green card-nni, la loterie, d nettat ad d-yalin ar Marikan ad d-tawi argaz-nni-ines akked warraw-is, umbeɛd ma d-taweḍ ar dagi, ad s-tini, aya, serre à droite, nekki d argaz. Imi d kečči d argaz, tili d-tuliḍ weḥd-k ar Marikan, sali-yi-d. Akka, llant aṭas n tlawin, ad tt-tafeḍ teɣra, ad tuɣal ar rrif, i wakken ad d-yekker wergaz-is. Llant aṭas n tlawin dagi di Marikan, ad tɣer, ad texdem, umbeɛd imi ara s-iwali wergaz-is yeqqim-as-d aggur, neɣ sin wagguren i graduation, dayen ad tuɣal d tabugaṭut neɣ d taṭbibt neɣ lḥaǧa, ad yagad ad s-tekkes amkan-is, neɣ ad tali nettat d asawen, netta ad yeqqim s wadda ad terkeḍ, dɣa ad as-yini qqim. Llant tlawin, ma skaddbeɣ ay d-init. Dagi di Marikan, ssneɣ-tent amek i tent-ssneɣ, ssawalent-d ar si yal tibḥirt tajeǧǧigt i wakken ay d-ḥkunt tiḥkayin-nsent. Ad truḥ ad texdem meskint ɣef 6 n ṣṣbeḥ. Ma d-inin ad texdem, mačči am Lezzayer txeddem lburak di lbiru. Ala, d ahember. Ad texdem, xeddment akk, la plupart xeddment deg les hôpitaux, les hôtels, les usines. Ad truḥ ad texdem, ad d-taweḍ s axxam, iberḍiyen-is rrẓen. Akken ad truḥ ad d-teɛrek, ad truḥ ad tesseww. Les Américaines, ad truḥ ad texdem, mi d-teffeɣ, ad d-tɛeddi drive-thru, ad d-tawi lmakla-s, ad tekcem s axxam. Ad truḥ ar movies, ad d-twali lfilm, ad d-yefsus lxaṭer-is, ad tqeɛɛed bien, ad truḥ ar spa, ad d-tennejmaɛ s axxam, ad tessers imensi-nni d-tuɣ di berra, ad ččen, ad ṭṭsen. Nekkni ala, ad d-trebbi, ad tessired, ad tesseww, ad texdem, u ad texdem berra, ad thember. Mi d-tewweḍ la paye-ines, ad s-yini awi-tt-id ar dagini. Awi-tt-id s afus-iw. La paye-ines ad s-tt-tefk i wergaz-is, i wakken ad s-tt-iceggeɛ i yemma-s neɣ i baba-s ar tmurt. Wagi d asentel nniḍen. Ad nuɣal ad nemmeslay fell-as tikkelt nniḍen, xas ulamma mmeslayeɣ-d fell-as plusieurs fois. Tilawin-agi, ur zmirent ara ad s-ttinin i yergazen-nsent enough. No. Ttasent-d ttrunt ar Sonia. Umbeɛd Sonia ma ad texdem live i wakken ad d-tehder. Umbeɛd ad sen-inin, allez, radyu-nni ḥwaǧeɣ ad tuɣaleḍ ad d-tdewreḍ yes. Ce qui fait tilawin-agi-nni nekkini yettɣiḍin. Tigi yellan dagi, tid yellan di tmurt, nnument, ɛemdent, ma yella d tid i d-yewwḍen almi d Marikan, eh ben, argaz ay d-yinin akka, s-iniɣ akken i d-wwiɣ, akken i k-id-wwiɣ si tmurt, ad k-rreɣ ɣur-s. C'est tout. Juba, justement, c'est ça qu'il faut soigner via l'éducation et la culture. Tanemmirt-inek, a gma. Anwa nniḍen i d-yuran? Ḥasina tenna-d la question-yagi-nni, leḥǧubegga akked tismin. Leḥǧubegga i d-tenna, nekk ɣriɣ leɛǧubegga. Leḥǧubegga akked tismin n yergazen di tmeɣriwin. Ḥuccit-id nekk f la mentalité bidon i yuɣeɣ aṛumi de souche, yerna steɛlmeɣ atan je lui apprends le kabyle, yerna yefreḥ. Nannam tezmer. Bien sûr, ur ttagadeɣ ara fell-am, kemmini tḥerceḍ si zik. Akkagi i ilaq, ilaq justement ad tili tilelli di tazwara uqbel kulci, ilaq ad yili umsefham i wakken ad tbeddel. Xaṭer ur nezmir ara ad neffeɣ ɣer berra nettɛeggiḍ, nekkni deg uxxam-nneɣ ur nezmir ara ad nesselḥu ixxamen-nneɣ. Hatan d acu. Messaɛd Louli, pourquoi alors ils cherchent la démocratie du moment eux-mêmes sont des dictateurs dans leur propre famille? Ruḥ sefhem-asen. D wagi i d-neqqar, d ayagi i nettaɛraḍ ad nbeddel, d ayagi i nettaɛraḍ ad nqeɛɛed. U ssarameɣ d akkenni albeɛḍ n wussan ad tgerrez. Atan ihi Kamal Rayeḥ di lebɣi-nwen. Tanemmirt-nwen yakk i kenwi, kunemti i yi-d-itebɛen si sgelin almi d tura. Ula d nekkini ad refdeɣ tabalizt-iw, ad ruḥeɣ, ad mlileɣ yid-wen tikkelt i d-iteddun. Tanemmirt. Ssernuɣ ṣṣut. Yerfed tabalizt iruḥ, ul-is d amejruḥ, abrid-is ɣer ṣṣeḥra. Ma yessendaf di ṛṛuḥ, taɛzizt-is tettruḥ, yeǧǧa-tt-id deg lḥala. Yerfed tabalizt iruḥ, ul-is d amejruḥ, abrid-is ɣer ṣṣeḥra. Ma yessendaf di ṛṛuḥ, taɛzizt-is tettruḥ, yeǧǧa-tt-id deg lḥala. Yid-wen Sonia. Taqcict tebṭeḥ, ul-is iceṭṭeḥ, seg imeṭṭi ɛedment wallen, imeṭṭi ɛedment wallen. Ad tserkis ɣer yewwi win teɛceq, ṭṭlam-id ltafat, ṭṭlam-id ltafat. Taqcict tebṭeḥ, ul-is iceṭṭeḥ, seg imeṭṭi ɛedment wallen. Ad tserkis ɣer yewwi win teɛceq, ṭṭlam-id ltafat, ṭṭlam-id ltafat. Larmi ḍulen wussan-is. Yerfed tabalizt iruḥ, ul-is d amejruḥ, abrid-is ɣer ṣṣeḥra. Ma yessendaf di ṛṛuḥ, ma yessendaf di ṛṛuḥ, taɛzizt-is tettruḥ, yeǧǧa-tt-id deg lḥala. Gezmen-iyi daɣen, ɛeqel uɣaleɣ. D yemma-s i iɣaḍen, i d-yettemɣuren, fell-as ḍulen ɛamayen, ḍulen ɛamayen. tadalist iruḥ. Abrid-is ɣer ṣṣeḥra. Lwerq yeslen af di ṛṛuḥ, taɛzizt-is tettnuḥ, yeǧǧa-tt-id deg lḥala. Yerfed tadalist iruḥ, ul-is d amejruḥ, abrid-is ɣer ṣṣeḥra. Lwerq yeslen af di ṛṛuḥ, taɛzizt-is tettnuḥ, yeǧǧa-tt-id deg lḥala. Yerfed tadalist iruḥ, ul-is d amejruḥ, abrid-is ɣer ṣṣeḥra. Lwerq yeslen af di ṛṛuḥ, taɛzizt-is tettnuḥ, yeǧǧa-tt-id deg lḥala. Atan ihi, yeǧǧa-tt-id deg lḥala. Tanemmirt-nwen yakk i kunwi d kunemti i yi-d-itebɛen si sgellin almi d tura. Nniɣ-awen-d ay gezmen ad d-uɣaleɣ. Tant que ur yegzimen ara ṣṣut-iw, ur yegzimen ara aqerruy-iw, dagi ara mmteɣ. Tanemmirt-nwen yirkelli, tizlit n Kamal Rayeḥ tella-d di lebɣi-nwen. Ad tt-buddeɣ yirkelli, am akken i d-nniɣ, i wid d tid i yesɛeddayen lɛesker. Tura ula d tilawin sɛeddayent lɛesker. Dagi di Marikan sɛeddayent, di tmurt ur ẓriɣ ara, niqal ssufɣent-id i wakken ad uɣalent ad truḥu tlawin n l'armée, ur ẓriɣ ara melmi ara tt-xedment tagini. Akken yebɣu yili, yirkelli iǧundiyen yakk iserdasen, akkagi militaire d aserdas, iserdasen yirkelli, nessaram-asen afud iǧehden, ad sen-iniɣ ḥadret ad tenɣem atmaten-nwen, ur ttaǧǧat ara wid i ɣ-iḥekmen ad awen-kellxen. Nekk ad wen-iniɣ tanemmirt, ttḥadaret iman-nwen, ad nemlil azekka di lehna, azekka tella yiwet tikli lakked d ibeddi, temlilit d ugaraw dagi di Columbus, Ohio, ad nemlil ɣef ttnaṣfa n wass d uzgen di State House, neɣ axxam n uwanek, State House di downtown, Capitol Square, di Columbus. I wid d tid i yebɣan ad asen, ad sen-iniɣ ansuf yis-wen. Tella daɣen timlilit di New York azekka, tella tayeḍnin di Montréal, tella yiwet temlilit di Québec. I widak d tidak i yebɣan ad ruḥen, i wid i iḥulfen belli tamurt n Lezzayer yella wacu i nezmer ad nsellek deg-s. Ma d wiyaḍ, qqimet deg yixxamen-nwen, ur ttruḥut ara i wakken ad txerbem. Akka, tanemmirt, ar timlilit.